gha gie Esansan yi. Egieso ovbi ẹkpẹn. Utigbe ni, ọyan ne ọ yan zẹbu, a deghẹ u vbiẹ ẹre. Osayi. Iya. Mẹ te uwẹ wẹ na khuẹn ne imẹ Osayi. Ẹn, bọ, ẹ to tua mwẹ. Ọkhọ dan ọ khian họ yuọ nuni. Wọ ye uwẹ tue mẹ, deghẹ a khuẹn nian. Saba emwi ne ọ sọmọ obọ sọmọ nu o. U rhie ahẹ mẹ na rhie nian, u tuọ mwẹ, gbe sasa ruẹ nian. Ẹn, te ọ khẹke ne u miẹn vbe otuẹ. Rhunmwuda, mẹ do dẹghẹ nẹ nian, wẹ ghi uhunmwu ta vbe owa na. Wẹ ghi ọyan owa ne ọ rre owa na, ọdafẹn ne ọ yan owa. Ẹ ọ si ẹe, I na wẹ te imẹ ye gha tu wẹ vbe uwu. I lare, I hiọ rre vbe owiẹ, ẹgogo iran fio, I na ẹko ru tama. I na gha mwamwa emwamwa, vbene a ya ye evbare hẹ. Ẹ, u na kpaegbe ginyan, u na ni ẹn vbe ọkhọe, u na ni ẹn vbe ọkhọe. Sayi. De I na hunwan, ọ ma rhie ma ghe ọ zuọ, ẹ, I khin. Di wẹ ni fuẹko ne iran hunwan owa na. Deghẹ uwẹ ni mẹ do la orori, erriọ a tie ya. Iran ni wa mwẹ ya sẹ mwẹ ya. Iran hia gie mwẹ khian vbe ore. De wẹ ne ọ si mwẹ digiẹn. Ọ gha tu uwu obọ ke gbe ọvbokhan dee, erriọ a ye. A miẹn ghe imọto vbe mu ọmwa khian. Ọ vbe mu ẹre gia one, gia two, gia three. Ẹ fo wẹ tobọ khian la. Oghe, otọ ke wa suẹn. Otọ ke wa suẹn. O do ya biẹ mwẹ fi usẹ na, wa vbe iye mwẹ na miẹn owa na. Do lu rre obọ VP rre. Osayi, ọ da mwẹ, ẹdẹ ne I nẹ ko ruẹ, ọ kakabọ da mwẹ. Osodi wa ma bi loi, uhe na ya biẹ ọmọ oya, a mu kha rria vbe. Ẹ i re ọ gha biẹ muẹn. Vbene ọ rhirhi gha ye Osayi, I gha gie iye uwẹ ne ọ mu bi ni nọ rre nẹ. Emwa na vbọ? De emwi ne ọ te biẹ muẹn? De emwi ne ọ te biẹ muẹn, obọ VP? Osodi wa ma bi loi, wa khama iye mwẹ, ẹghẹ ne ọ biẹ mwẹ ne ọ mu kha rria vbe. Ọ mu nọ ọmwa vbe. Ẹ, u ya kha na, ọ mu ni hua. Osodi wa ma bi loi. Ghẹ, ugbẹn wẹ u sẹtin le etọn mẹ, de emwi ne ọ ye uwa biẹ mwẹ? Ẹhẹn, ẹ kha be o, ne iran ya na gie mwẹ khian vbe ore. I ya wa yin uyinmwẹ ne I yin, iran wẹ I khe erha mwẹ egbe, I khe iye mwẹ egbe. Erha mwẹ obọ VP, iye mwẹ obi. Combination of bad blood. Ah! Ọmwa obi kẹkẹ vbe obọ VP. Ma bẹghe nian. A mu erha mwẹ vbe oyi, a mu iye mwẹ vbe azẹn. Ọnii nọ wẹ eva ma. Uwa do sẹ orhiọn vbe obọ mwẹ. Vbene uwa si mwẹ kọtọ, wa na biẹ mwẹ, wa na wa gualọ ọmwa ne uwa si kọtọ, wa na rhie mwẹ ke ẹrinmwi rre. Emwa agbọn hia rrọọ, wa ma gian biẹ mwẹ. Mẹ na reserve khẹ ọmwa ne ọ fe. Ah, vbe uwa ya si mwẹ kọtọ, Osanobua. Ah, baba, u te wẹ wa yo, kene uwẹ ye. Ah, a gu mwẹ do lele emwa vbe nian na. Ne I kha rria vbe. Baba, mistake ọ gha rria na, ọ khian mwẹ make ẹre nẹ. A rria vbe, ọ khian ru iyobọ mẹ Osanobua. De Ẹdo lade. U gu mwẹ lẹgbe iyayi ne gba rre. Gu mwẹ lẹgbe igbinna ediọn rre vbe okada. Do uwẹ decide wẹ eghọn khian khin. Ao, gu mwẹ ovbi Dangote, vbe ovbi Hausa lahọ, lahọ baba lahọ, lahọ. Emwa ne u gie mwẹ bu ade na, iran ma de yọ, iran ma meet up, baba lahọ, change ẹre lahọ, lahọ. Ọna rhunmwuda na vbe eni Jesu Kristi. Osanudazi, a deghẹ a ye rhie guan rria vbe he. Ke gun ẹnẹ ku ọmọ Osayi na. A de gba mu ra. Mẹ ma kevbe rriọ ni. Via ru. Wa gualọ khẹ ma do te ne u ya mu okhuo. Ibiẹka de giẹgiẹ ma sẹ vbene uwẹ ye fẹfẹ, iran gualọ okhuo, iran rre otọ, a deghẹ iran mwẹ girlfriend. Ọ wẹ, wa ru kinọ, kinọ, kinọ. Otọ, iran kue. Wẹ iran kue, u gele wa zua. Onigho nọ, onigho nọ. Mọ hama onigho nọ khin. Ọ mwẹ 1000 naira, wẹ ti ya mu okhuo. 1000 naira? Uzuọ gbe. Ah! Imẹ ye kẹse. Ẹn. A ru kinọ, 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 kinọ nian. Uwa khian ne ọ wan ẹsẹ na. Vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ sunu, vbọ khin na? Vbọ khin? Wẹ ya ye ra gie ọmwa, iyayi. De emwi ne u gualọ na, igho ya ru na? Wa ye igho na ru. Ẹ o, lare oti obọ ne uwẹ ni ma rhie nuẹn. I ma rẹn, ne I ke nọ ẹsin, ọ ma miẹn ne u ya te emwi ne ọ rre ba. Vbene ọ wa kpọlọ sẹ na, ọ ma rẹn na gie ẹre. Ha, ẹ ti ma ku wan, wa te emwi uwa rre ba zẹ. Hey, ẹ o, vbene uwẹ wa gba sẹ na, ẹhẹn, wẹ ma emwi ne uwẹ do ru ma. Vbọ khin? Wẹ wẹ ne ima ru nuẹn. Ọ vbe ghe mwẹ Osanobua. Ọ wa digho mẹ obọ yọ, ọ ma te ne ọ rre ba. Ọ wa ye obọ khua emu mẹ. Ọ wa wẹ vbene na, ọ wa vbene na, ọ wa vbene na. Egbe tuọ mwẹ o. Ẹ o, inu uwa na guan vbene na. Wọ ma iwinna ne uwa winna mwa. A ma tama uwa wa rẹn. La yan ne u ya miẹn wa biẹ. U ma gbe okpia na khẹke owẹ. Madam, wẹ jaje ọnii rre do. Ọ ma bẹ igho obọ ẹre. Yi. A tu rọ. Igho gele rọ obọ, igho ni ọre nọ ka obọ. Kari igho mẹ. Ọna ye wa do. Ọ ma wu, a vbe obọ na na ko mwẹ. Wa ghe o, ghe, ghe wọ. Abesi rhie la owa, ẹ gia rhurhẹ ye evba, ọ gha gbe ẹkua ban. Sister, ah, sister, wa mudia yan, ah. Wa mẹ. Mẹ wẹ. Wẹ ma mẹ. Ọnii vbe ma odun na wẹ ye. Idun na wa je. Hẹn? Wẹ ma mẹ. Mẹ, OZ, Osazẹ emwi nọ wa. A tie mwẹ. Mẹ wo, wẹ tọghe mẹ. Mo kan te ni wẹ a. Hẹn? Ọma. Mẹ, a tie daddy. Yeah, daddy. The one and only son ọghe Odumakiti. Ọ na dọlọ ba ye o. Ẹ na. Ẹhẹn, ne ima do ta ẹmwẹ ne ọ bun gbe. Ma ho ne ma zẹ uwa ẹse, ma gha ọkpa ru emwi kugbe. Ma ho ne ima gha ọkpa. Ugbẹnso wa do a le evbare ne ima owa. Ẹ ma wa tie uwa ba. Iran vbe vbe rrọọ. Wa kha. Ẹ, wẹ ma gha ọse na. Ẹ ma wa. A gbe gaju wẹ na. Yes, na. Ẹ gha gaju fo. Uviọn gbe yi. Unu ẹgọ ẹtu na. I ma gbe ẹgo. Wẹ gbe ẹgo a? Ma gbe ẹgo. Ẹghẹ vbene na ọmwa ne ọ responsible. Okpia ne ọ wa dey responsible. Wẹ iwinna khẹke nọ ye. Tama. Ehe, ne I ka ta ne ọ khẹke ne iran ye, imẹ mwẹ iwinna. Iran ọkpa mwẹ iwinna. Erha imẹ ne ọ winna ni, ọnii ma ye sẹ. Obọ gberra mwẹ. Wẹ kunu wẹ a rre iwinna yan? Eh? Emwi ne ọ si mẹ ma ru mẹ iwinna vbe government. Eh? Obẹ wẹ ọ winna ne government. Ẹghẹ na do a ye eru la evba yan, mẹ rre evba. Iwinna imẹ wa winna. Be work, mẹ na wa winna. Be work. 2500 a pay mẹ vbe ẹdẹ, a sa mẹ vbe ẹdẹ. Igho ni khin na. Wẹ ma ye school. Calculate, wa ho ẹ, lele month, 2 years, 3 years. Ọ sa ya bu wa. Imẹ wa responsible. Wa be mẹ viọ yọ. Ẹ igho na ya. Ọni vbọ ghi yẹn? Ọni vbọ ghi yẹn? Tell us, senior. Ọ na khuẹn nonsense. Wa ko die. Tagia kpa. Ao! Ao, mẹ, lao, wa la re. Ladu bẹ nu si. Wa mu balọki na lele. A balọki. Wẹ nọ. Mẹ. Ibi ka ma te ku yọ nẹ ya. I ma te ku yọ mẹ nẹ. Eh, iran ku yọ. Ya ma te wa ku yọ nẹ. Gọnọ na. Wa mu balọki lele mẹ. Wo mẹ balọk. N dọ hin. Wo mẹ balọk, wo mẹ balọk lele mẹ. Ọ ma dan ukhin. Uwẹ gu ya khama iran wẹ, eghe eru, eghe uwẹ winna vbe Biwak. Biwak mi na winna. Uwẹ na winna, wa mẹ winna. Eh? Wa mẹ winna. Ne ri mẹ winna ni ma. La wo ga viọ uwu legbe kẹdẹ ne na kpa. Gẹ, gẹ, emwa. Gẹ wa uwu ma vbe wẹ. Eke ne I la ẹdẹgbe fi owẹ lele, I mẹ gu dọkhin, u mu balọki lele mwẹ. La wo wa khian la wo la. Eh. Ya le emwa nia. Ẹ o, ẹ o, la wo. Ile wẹ. Wa lo do ya bracket yan. Esa gẹ bun gbe egbo ẹ. A gbe kere kua wọ. Wa miẹn. Lele. Akọkọ. Wa lo do block ẹ. Wa lo do block ẹ for what? For wẹ. Ikue o. Wẹ mi a. Wẹ wẹ o. Wẹ sa gbina. Ẹ mu balọki. Ikue o. Wẹ ri ọ. Jale dia. Iwi yo. Jale dia. Wẹ balọki lele mwẹ khian. A gha rherhe biẹ vbe agbọn, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha gu ọmọ obọ ne ọ rhuọrhuọ ku, te a gu ẹre rhuọrhuọ. A ma zẹ ọghe oduma, a sẹtin dẹ ne ọmọ ya. Uwẹ rhie, ẹzọ kherhe uwẹ vbe obọ wa gu ẹdẹ ne uwa vbe rre emwi ba na, wẹ mwẹ khin ya bọ. Ọmwa na ru wẹ emwi, ọ na rinmwian wẹ wẹ ne u ya biẹn, wẹ mwẹ khin ya bọ. Eh? Ẹzọ gbe a. Igho vbe gu iwe wa gualọ wẹ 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 a sẹ mwẹ ẹzọ. Ọ zuọ. Digho nọ khin, 1000 naira wẹ. Ẹ, irẹn vbo nian? Sister Mary nọ. Sister Mary wa nọ. U lele odẹ ne Mary la, vbe Mary ọ gbuẹ. Osanobua nọ gun lele odẹ ne Mary la. Ye, odẹ ne Mary la ma sẹ. Iye, wẹ tama wẹ, akpa do okhuo mẹ khin, do okhuo mẹ khin. Ha kama. Iye, I ya mu ni ikpia gbe. I ya gha silo ikpia la owa. Wẹ miẹn ne Mary ya silo ikpia hẹ. Hey! Wa mi ne ọ mu rre keke na dẹrriọ, ọ ye wọkọ, egbe ọkhọ e. De okhuo mẹ khin, imẹ a bu owa nẹ. Imẹ a rhie uwẹ yan na rre nẹ, I ya rhie uwẹ ye owa ni bọ. I de wẹ ru o. Emwi rriọ khama mwẹ wẹ ne I ya rhie igho, ne I ya rhie otọ, ne I ya mu ashawo. Ẹre na wẹ ne I danmwẹ, iye ashawo ni, igho ni ma mu fua. Ashawo ni ya. Iye! Wa suọ ọkpa nẹ, ọ suọ eva rre. Wa suọ ọkpa nẹ, ọ suọ eva rre. Wa suọ ọkpa nẹ, ọ suọ eva rre. Ude ne Meri bu mwẹ ni ọga nọ. Ma bẹghe uzu a hẹ. Ma bẹghe ne agbọn rhie a gina hẹ. Ọnii rhie ma nia wẹ wẹ, I khama imẹ na wẹ ovbukhọ, ẹ ovbukhin. Iye, ọ wẹ te aro mwẹ orhiọn, Emeri ọ khama mwẹ wẹ ne I ya rhie igho, ne I ya rhie otọ, ne I ya mu ashawo. Du ghi ọ zuọ, Emeri a ghi ya rẹn ghi Emeri igho evba na wẹ ne u ya rhie. Ayan ta nẹ, Emeri ọ kẹkẹ ne ọ rhie wan nẹ mwẹ ye ọta nẹ. I ma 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 eva, I te wẹ ru, Emeri ọ wẹ ne I ya ruẹ. Emeri ta. Emeri ya o, Emeri wa ya. Ọ ye wẹ wẹ rẹ bọ wọn. Obọ ya la, ọ da nẹ nuẹn gbe. Obọ ya la, u ti yi, ẹ ma vbe wẹ. Ya ya vbe due na hẹ. Emeri mu ọmọ rhia nẹ. Iye, a khama mwẹ ne I ghẹ mu owa nẹ, ovbi aleke ne ọ ma rẹn ọmọ ọdọ, I mu owa nẹ nia ghe Emeri gbe te. Ya ya na miẹn igho ne ya sa nọ ọmwa ni good guy nẹ. I khama ẹbẹ na wa zẹkpe ne ọ gie ovbi ẹre. Ọ wa ye ẹse. Te mudia khẹ bike ọkpẹ ni kekẹ iran sin egbe wa wọ, ẹ miẹn. E bike iran rre ladian. Iran wa wọ. Ladian. Ẹ ya te zẹ vbe owẹ ne ima ya wan yọ. Wẹ ghẹghẹ. Ọ te mwẹ ke ni rhie. Ọ ma. Brother, yeah. Ma wẹ na wan yọ. Wa mianmian igho ye owa. Lare ogia khian. Yeah. Uwẹ i tule mu rhie. Brother, lare ogi ma khian. Ija. U DJ o. Erha ikpẹ i wa vbe a? Ọ ma o, a la bike mwẹ ne a rhie ke rrie. Wa, erha te wa dia, wa ke ya wu. Akhianghan. Akhianghan. Yes. Oh, wẹ mẹ ma ni, wẹ mẹ ma. Ah, ma mu wa. Akhianghan ma ga. Akhianghan. Osayi, wa vinọ lele iba ẹre ra? Ha, Osayi? Wa vinọ lele iba ẹre ra? Gbọnrẹn, ọkhọ ne uwa ye uko dọlọ dọlọ, dọlọ iyeke ne u vinọ vinọ lele. Ọ ma kan mwẹ. Ọkpa mwẹ eva nẹ, ẹ gie erha do vba ugbẹn emwi lele egbe kan, u na gbẹn ne wan tutu lele na. Rhunmwuda ẹkue na gbe emwi ye egbe kan na hiehie. Ne iran gbẹn emwa na, ne NEPA gbọn. Ẹghẹ kue, a wẹ egbe ọkpẹkpẹ ne iran gbẹn ẹdẹrriọ. Wa gbẹn na bada bi dele egbe kan. Wọ khian ẹmwẹ ne a te rre, ẹghẹ do vba re. Gọọmẹnti wẹ ne I gbẹn yọ. Irẹn emwi na gbẹn yọ, ọ bẹghe, ọ bẹghe. Ẹ bẹghe. Erhẹn te wa dia, wẹ na wa gun khian ma mwẹ ni. Akhianghan, akhianghan. Rhunmwuda ẹghẹ owa na, wa ni igho gue ọ khian ghẹ. A gha rherhe biẹ vbe agbọn, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha gu ọmọ obọ ne ọ rhuọrhuọ ku. Sabere wa na khin. Uwa ma dẹghe ọkhọ nọ. Iye! Ọkhọ nọ! Ọ te khin. Iye! Ah! Sabere, wa miẹn imina ne imina na sọn. Ha! Jesu, Osanobua kpọlọ gbe vbe ọba. Wa miẹn imina ne imina na sọn. Wa miẹn na ẹ? I wa rre imina, eh? Uwu imina ni, eh? Ẹna wa wan mọ khọkhọ. Imina wẹ sẹ o. O, imina mwẹ sẹ gbe. A ma gha wọn. Dọbọ lẹ imina wan muẹn na la. Dọbọ lẹ. Ide, ebo na biẹ gẹ. Wẹ ma mọdẹ Elea nọ, u ma o. Elea nọ. Ẹ bọ ya ni sa. Dọbọ lẹ imina wan muẹn. Ẹ gẹ nọ. Lare dọbọ lẹ. Iye, khian, khian, ya wa vbọlọ, I like gẹ gẹ. I like gẹ gbe na, khọkhọ. Ye, gẹ ni ọgọ kira se, ẹ pa kpo gẹ. Ẹ pa ni na wa lẹ, u wa gie mwẹ muẹn o. Mwẹ mu do fugbo ya, mwẹ kede kede. Then u gie ni bara yọ, u gie ni bara yọ, u gele wa lẹ. U gie gele wa ga, u gele ga o. Ẹ ga, ẹ ga so tọ ni. Ẹ? Kere ne wa mose. I wa sẹ to dan gualọ. West, West, West. Rhunmwuda na gbẹn ye owa na, ọmọ mwẹ, ivbe na wẹ wa do ghẹ. Ọ wẹ ọyan, ọ wẹ landlord owa na. Ya gbẹn yọ. A wo khian khian ọmọ mwẹ. Mẹmẹ. Lare arokpe hian wa. A kan wa mẹ khian khian owa na. Ẹ ma gbẹn ye egbe kẹ, ọmọ ma dee na. De ke na gbẹn yi vbọ? Wa tie mẹ ni họn. This house is for sale. Ba ya ka. Ọ wẹ ta khian owa na, baba. Ayan wa, owi mẹ. Uwa di. Iye wa. A kha be pa ma emwi na gbẹn ye owa ẹre. A wẹ do khian khian, ọmọ mwẹ a dee nia. Uwẹ rre do rre ovbi mẹ vbe owi mẹ ra? Ya tu imẹ. Baba, emwi na gbẹn ye egbe kan, ọmọ ma rre, ma do rre ovbi ọ. Osayi. Ẹ kpa, Osayi. Ọyẹ. Rhunmwuda ne uwa gbẹn ye owa na, ọmọ mwẹ rre. Ọ wa sa owa na. Okay, eba ya wa khin. Osayi. Baba. Uhẹn mwẹ nọ tae. Agbọn ẹ. Wẹ nọ a i yuẹ. Wẹ rhie ọda mwẹ. Ẹ i ye mwẹ mẹ ọgbọn ẹ yọ. Agiọ. Ẹ ta khian ra? Ayan wa na wu wa eva. Ma nọ pa, ma. Kpa ghẹ zẹ yọ, wo bi na. I khian owa, I mwẹ owa na khian. Problem rrọọ. Emwi ne ọ sunu, mẹ do wa ne problem ye, rhunmwuda wa miẹn mwẹ na, I gualọ emwi ne ọ tọn. Wa resolve ẹre, wa gu mwẹ. Ao, ya rhe gbe gie boy mwẹ rre. Ẹghẹ ọkpa rrọọ, ne iran ya khian. Baba, gie kpa. I khian. Wa rrie, wa rrie, wa khian. Gia khian owa na na wa gha go, ẹgie go, ẹgie kpa. Gia khian owa na na wa. Efa la ọ. Ẹ o, ẹ tin o. Owi mẹ mẹ. Because someone, una get kpa. Owi mẹ. Efa la ọ, de. Baba, sẹ yọ re. De nọ wu wẹ. Gia wa khian owa na. Aro de gbe gban wa vbe owa na. Baba, ẹgie iran kpa. Iran kpa nẹ. Iran gha kpa, iran ma na do owa na. Emwi ne ọ baba kpọ. Uwẹ o ni mẹ, uwẹ khẹ wẹ imẹ a ti zin egbe. Wa miẹn. Gia khian owa na, na gha gho, ne dado ghẹ ya suẹn asọn gho, na wa rẹn ne ọ ghi ru mẹ wan vbọ, u ma kue na khian. Osayi, ya mu owa erha iyuẹ khian, ẹ i re owa na. Wan. Na wa khian nẹ na gha gho, uwẹ nọ, unu khian ma nẹ, ne uwẹ do wu nẹ. U te wu owa gha kua, ne u do mu ẹsọn mẹ. A wa ta vbene ọ wa re otọ na, eba ya na do dọe. Baba, iran dọe, iran khẹ ẹkpẹdẹ, eba ya ma na rre, wẹ a miẹn ne ọ sunu owa na. A ru nene, ya bọ wuẹ. Ọtọn. Ọlẹ sẹ ne wa mu se. Irẹn baba, ọ ma ye mwẹ o. Ọmwa gie emwa ma mwẹ. Ẹhẹn, erha kha ye, ọ ya mwẹ nọ taba. Ẹghẹ gue, ọ ya bu nọ rhie emwa. Kọ. Irẹn o, baba. Ya ye okhian ma. Baba, okhian ma, ẹ vbe ma ẹse. Baba, ikpia ghi mobọ rrie ọghomwẹ ẹse. Ọ ya mẹ a dee. Owa ikun ikpere. Uwu ne ọ tie ikpia la owa. Ẹhẹn, baba, wa rẹn. Niẹn. Mwẹ, ne ọ gie wẹ kuru a die, ma vbe wa, ma vbe do dẹ da ma wẹ yeye. Wẹ lucky vbene ebo khare. Eso ni do kẹrẹ ọ ye rre emwa. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Ọ ke igho vbe mwẹ. U na wa ghan. Ne ọ gie wẹ bu mwẹ, ma khama ghi vbe fi igho. Ọ tama u fi igho, u khun wẹ wa vbe winna kakabọ. Ọ ya mwẹ a te. Ne ka sẹ igho ne ọ rrọọ ra nẹ. Ukhun eva ọre nọ, ẹ miẹn mwẹ emwa. Ukhun eva ni, eva lele egbe khian, a lu ọkpa na sẹ ọkpa ra, ẹ vbe ye vbe uwẹ ẹre. U ya wa ti lu ẹre nian ovbi mwẹ. Baba, vbọ zẹ khian na ti lele? Lele ne ọ rre ọdigbagbo ovbi mwẹ. Gu mwẹ guan, baba. Okaro vbọ. Ẹkẹ wa rhie ikhuo na wa do. Uki ọkpa. Ọyan ka winna la. Uki ọkpa ni, ya rhie nuẹn nẹ, u rhie sẹ owa nẹ, u wa zẹ ye obọ, wa sẹ owa, u rẹn kua, u ye obọ gu ẹre gie egbe. Ne u gha ghe ovbi mwẹ, ne u gha ghe emwi ikpia khian vẹ la wẹ owa ẹre. Ọ ma, baba, wẹ sẹ. Ọ wa gba uki ọkpa ni zẹ, nọkpa nọ lele khian vbọ. Ma uwẹ ọ khian gba wọ ni egbe. Ọ da eva lele egbe khian, a lo kpa ya sẹ ọkpa ẹre. Baba, oduẹ mwẹ na ma vẹ mẹ, gbe ru ama mwẹ. Amọmọ wẹ khian, iyobọ mẹ ye duẹ, mẹ ye nuẹn ivẹ. Baba, gu mwẹ guan. Wẹ a ghe gbe uwẹ nẹ ivẹ, oghian wẹ, ọ ye nọ ku nẹ kherhe. Ya ye. A ghe ne a te miẹn ikpia ne ọ tie uwẹ nẹ, ọ lọghọ ivẹ. A rhe miẹn ghi kuse, ẹkun iye baba. Ọna ya vbe wẹ ne imẹ rhie ukhunmwu na ne ọ miẹn ke ne a tie ọkhin. Wẹ ghe gbe ẹvbo mwẹ, I ra lu ẹre nọ mwẹ, a gian bi nọ. Vbene u ya sẹ bu obọ mẹ, imẹ vbe ya rhie ẹsẹ zẹ nọ, erriọ igho khian vbe ya vẹ ẹro mwẹ. Ne uwa ghẹ, uwẹ khian tu uwẹ gẹn khia wẹ, ne ikpia khian ya vẹ ẹre ke uye. Ma vbe ukhunmwu nọ na, irẹn ne u ya bẹghe vbe guan na, I to ghe. Ọ ma baba, vbene u rhirhi kha, I kue yọ. U kue yọ? Ẹn, I kue yọ. Ẹhẹn. Wẹ na tọ, de ka rhie okpia yọ, ne u ya vbene mẹ ya gbe okpia yọ rre ka rhie orinmwẹ nẹ. Ne uwa ghẹ, okpia yẹn wa gele wa gba mọ na, igho ma rre, ẹre. Mẹ miẹn kue yọ mwẹ, imẹ wẹ mu uwẹ mẹ na ne uwẹ. Rhunmwuda, ọ te fo nẹ. Ẹzẹ nọ. Wa ho ẹkpọ wẹ a rrie ukpọn gbe wẹ gbe. Ma. Ye obọ rre. De ka ye obọ. Owo, eva, ehia, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn. A fu ẹgbe mwẹ o. Wẹ sẹ baba. Ya dan mwẹ ẹvbo mwẹ. Wẹ sẹ. But ọ khian vbe bu mwẹ iran dee, wọ khian vbe bu mwẹ iran dee. Wẹ sẹ baba. Uwu ne u gie ma uwu gualọ. Ẹghẹ ni ma uwu amẹ gbe ẹghẹ ni ghẹ i vbe ba ku. Vbene ọ miẹn ke ne a tie ọkhin, I tobọ wa rhie ẹsẹ zi za, a sẹ zi ni fo. Wẹ sẹ baba. Wẹ khian ma, wẹ tu ma tu wẹ vbe ya like wẹ gbe ẹdẹ khian wẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ wẹ nẹ. Agbọbọ nọ wa wẹ mwẹ. Baba, ne I wẹ khian rhie rre na. Ẹmwẹ bọ wẹ sẹ mwẹ, ọ rhie otọ. Gba wo mọ yo khin na ya. Ẹmwẹ wa miẹn oyi, ọ ma sẹ o. Yo, baba. Ẹ ya de o. Yo. Ẹ ya de o. Ọ khian vbe na ka ẹ. Yo. Wẹ ko, ọbẹ ne ke biẹ fi owa. Ghẹ ka ikpẹ ya fo eke nọ ye. Ha! Afẹ ni khọ egbe ikpia. Ne iran mẹ egbọ na. Ghẹ, ọ dee, ọ dee. Ne imẹ ke zẹ obọ, ima i danmwẹ adu wẹ ghe, ọghẹ na mẹ a ya suẹn. Vbene ọ ye. Ọ ma kọn wẹ kun. Ọ dee, ọ dee, ọ dee. I khẹ wẹ ye unu rre. Ọ gha gọmọ gọmọ, a dia ẹre, emwi ne a dia ẹre, ma zẹ vbe ọbo. A gha rherhe biẹ vbe agbọn, a na biẹ ẹre ọmwa. A gha gu ọmọ obọ ne ọ rhuọrhuọ ku, te a gu ẹre rhuọrhuọ. A ma zẹ ọghe oduma. Emwa ye na ke emwa ne ọ ye otọ. Wa re. Ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ. Mẹ si egbe ọkhọ vbe owa na. Emẹ rre aviọ mẹ. Iye, iye, wa miẹn ọkhọkhọ ne imẹ rhie gbe owa na banbanna, ọ yi gẹdẹgbẹ, gẹ fa o, gẹ fa wẹ rriọ ẹdẹ, wẹ rriọ. Ẹdẹ ni kpọkpa wẹ gbe ọkhọ owa na. Ọ na vbe sa mu ẹre mẹ, amẹ ne I ya mu igẹ kọ rre cupboard, wẹ unu ya mu ya lu wọn emwi ke na ọkhọ. Wẹ, wọn ne uwẹ le ni ne ọ hu mwẹ ni, ya dẹ evba ne imẹ rhie le. Ọ ye ọgiọ. Ọ da mwẹ ne egbe mu na ne egbe uẹ. Ne uwẹ wa ye na. Obo ya la. Emeri, evba i rere sẹ, ne imẹ le. Emeri, mẹ, ọ bu die owa na ghẹ. Wa fian gua. I khian ma ẹwaẹn. Ẹ try gbe, ẹ try venture, ẹ dẹ try gbe, u gha try gbe, ẹ? U na try gbe, u khian mwẹ Emeri. Madam, wa khian Emeri rre nẹ. Ọ wa o. Wẹ wọ izi na rrie ọkhọ dẹdẹgbe. Tama ẹ. Ah, ọ ma easy. Ah. Inu wa lọ mẹ ba ẹ. Ifi ọkhọ ne owẹ. Tama ẹ guẹguan. Ẹ de yu kpọkpa wẹ gbe ọkhọ. Ọkhọ ne ọ ma wo nu egbe, ọkhọ ne ọ mwẹ mianmwẹ ne ugbe ni. De Emeri, ọkhọ ne ọ le, ọ le a. Ẹ ma ta. Wẹ wọ easy. Ọ ma gbe ọkhọ. Ọ mu uhunmwu, ọ viọ ihiẹn ba na wa. Ọ ma easy, madam. Ẹ mu ọyan wa, a vbe gbe ọkhọ, a mu uhunmwu mẹ as the head of the house. Ọ ma hia. Rhunmwuda wẹ i gbe ọkhọ, mu ihiẹn mu uhunmwu nọ mwa. Ne I kpobọ nuẹn ghe uwẹ sẹ, da wẹ ne a ma miẹn vbe agbọn zẹ. Ẹlẹghẹ wẹ gbe. I wu wẹ ẹse nian, I gbe obọ nuẹn. Iye, wa khian ru, what can you cut and death? Wa fian gbua. Sokpan ọkpa ne mẹ aro ne mẹ tama uwẹ wẹ, owa na, ẹ gua, ya wa kẹ ehe. Iyo! Iye! Ena wa kere. Ẹ da ma ghe, ẹ da ọmwa ne ọ rrọọ orhiọn ni, ukuẹ, Emeri a wa kpa wa, wa vbe lele. Ọni u ghe motherless. Imẹ wọ sẹ owa. U wẹ sẹ owa. Ya wọ, ya wọ sa. Ah! U wa sa o, u ma ha sa. Ọdafẹn mwẹ rre, te uwa kpa owa na rre. Ọdafẹn mwẹ kere. Ya ni mama dan. Gie kere nẹ. Daddy. Ejọ. Wa rọ ni fo nẹ. A de ni vi fun. Agbọn ma wẹ o, agbọn ma wẹ. Iye wẹ nọ ka, ọ wi fun wa vbe deba the fins. Wẹ nọ te fins. Fowl fins. Ọ deba ẹre. Ah. Iye wẹ ya relax. Wa check uwe cupboard, eh? Eguẹ ye uzokpo vba ni. Wa lu ọmwẹ fo nẹ, u sa ẹre mẹ ke na gale nẹ. Iye move. Iye move. Agbọn Jona. Wa ghi ye mwẹ o. Wa ghi ye mwẹ o. Iye ẹ try gbe ẹkẹ na ru nẹ ne ọ rrọọ orhiọn ni ẹ. Ebe na kpa wa ri wa, wa wu. I wa travel. I wa travel. Ah. Ama mi mẹ, ama wo bẹria. Tama rara. Ọna vbe ne ọ lele ruẹ rre nẹ dia. Ẹ wẹ ya fi emwi werriẹ. Wa gbọmọ tẹ, ne ọ lele ruẹ rre nẹ dia, ẹrriọ vbe te ye, ọnii vbe te sokpia sọ na. Ko. Mẹ wọ ni vbe fọfọ avbe sọ na. Ọ ma khian ma egbe. Wẹ ma igho na khian ma egbe nia. Baby, ẹ zẹ yọ re. Na kota nodẹ. Ọtẹn mwẹ ọkpa, ọ rre otọ mwẹ vbe ẹghẹ water. Mu inu da mẹ ka bọ wa rro, wa da heavily. So, ọ ma miẹn bike ya rrie owa. Ọ na wa lovbiẹ nẹ ẹdẹ gbe wẹ na, ọ kpa. Iye! Mary, ne u gha te ọnii, ọnii, ọ gbe mwẹ, ọ gbe mwẹ wa. Ọtẹn wẹ rre khin. Iye! Baby, ẹ zẹ yọ, this boy is a complete fool. Don't wait here, baby. Ọ wa zẹ owa. Ọnọna wẹ tie baby. Ọnọna, ne ọ fu ẹdẹ vbe uhunmwu na wẹ tie baby. Ọ na ma dẹ unu. Unu kpọ ye. Ọnii rhie ma wẹ, ikpia ughughan ẹ ovbi ọrriọ owa na do avbiẹ. Owa ni mẹ ha sa yi. Eo. Baby, no. Egbe ma rre boy na. Egbe ma rre. Ọ ma o, a ghi guan iwa mwẹ te mwẹ, I wa khama ruẹ wẹ okpia ne ọ mu rre nẹ dia ẹrriọ ye, ne u mu rre ne odẹ ẹrriọ vbe ye. Uhọn nian? Baby, ẹ zẹ yọ, ẹ zẹ yọ. Baby, la rre, ẹ zẹ yọ, baby. Ẹ ghi tie baby, ọ na ma die ru wẹ, wẹ ghe te ru e makeup na khian. E makeup na khin. Baby, la wo, la, baby. Sẹmwẹ! Baby, la o. I wẹ ne u sẹmwẹ. No, emwi ne ọ kan mwẹ kan wẹ, ọ sẹ otọ nẹ na. Ẹguẹn dẹ egbe miẹn office mwẹ. Gie a khian, ọ na khian, ọ ma egbe, low current ghi na khin. Ha! Baby. Now, account ni te kie nuẹn, ya ya khuẹ ẹre. Wẹ i ta na? Ehun? Baby, la wo wo, baby. Ẹ zẹ yọ, baby, la rre, ẹ zẹ yọ, baby. Baby, la, ẹ zẹ yọ, ọ ta. Sẹ mẹ ya. Gie a khian vbe a vbe rre. Ah. Daddy, wa gbe mwẹ. Emwa na mi igho, ya sẹ wa. Emwa na mi igho. Ni ya sẹ u gie gba. Wa gbe mwẹ hands down. Iye. Uwa o, ma te yo baba. Mi even no hia umena. Ọmọ ya fa ọmọ kpa. Everything just go like that. Eh? Wa ha na wo wẹ edi wan nọ. No, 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 na hu, unu kpọ ye. Eh, daddy. Ito ma na khian ma egbe ni, a wẹ ghe te. Ke mẹ na mi go ya se igho wa. Iye mi a wẹ, ke na kpa. Egbe a do ni ro mẹ. Wẹ to ọmọ mẹ bu ẹ, bu mi a de. Wọ́n na mi nu gualọ. Iye mi. Wa gbe mi hands down. Daddy, emi nu mẹ na, o bu mi a de, ọmọ gbo ẹ. Ẹ wo ma na. Epa lare o. Dọnigho giẹ. Dọnigho giẹ o, dọnigho giẹ ma, dọnigho giẹ. Hia. Hia. Emwi dan mẹ vbe wa. Yi, wa vbe ghe mwẹ o. Ẹ o, de nene ediọn ọmwa na gha wọn nọ mwẹ muan. Ọna ẹn ne ọ mu rre ne dia, ọna ẹn ne ọ mu rre ne odẹ. Ọni sẹ na mọ uba. Ọ sẹ na mọ uba. Hia. A miẹn ẹmwata I ta o. Ha, ya iwẹ ghian re. Wa mo, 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 mo. Ema ni ẹguẹ nọ, ẹguẹ nọ. Ẹ i lele ọni zọ vbe. Hia. Osanobua wa emwi da o. Osanobua, u bẹghe mwẹ nia, I bẹghe wẹ. Te ẹmwata ye mwẹ na, wẹ te ẹmwata ye mwẹ na. Ẹmwẹ ne imẹ ta ba, ọ sẹ na mọ uba. Eh? Ẹmwẹ ne imẹ wa ta tuẹn. Oghe ma nọ. Azẹ, vbe ọ ya mu ẹyan rre, a rre eva wẹ da die ẹmwẹ wan. Ẹwaẹn mwẹ te ọ wa gba. Afẹ nọ te ọ wa fua fo ni, ẹ make up. Ẹ te ọ ya wẹ drama, a na si make up. Eni mẹ zẹ ọkpa rre owẹ do wa te kin mwẹ vbe odẹ, ẹ nọ gba, a i lu ẹre vberriọ, ọ wẹ wa ma ya rriọ. Mẹ mẹ wẹ owẹ ra wọn ye na. Ma gha rre owẹ ra o, ọ rẹ mu. Ẹ rhunmwuda isa wẹ wẹ 20 naira ne uwẹ mu rre, ọ khian do gu mwẹ do ya short mwẹ, that's shortage. Wẹ di guy, ẹ ga, ọ yu ya zẹ nọ. I ga ra mu ki guẹrẹ. Mi no decide wẹ o. I ga no du ma mu rre, u do a isa wẹ rriọ ọmwa na. U do a short mwẹ, a wa gua ikue. Awa, awa. Baba mi. Ibu ma kue. Ọmọ, ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Wa wẹ nọ, sa wẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Sa wẹ ya. Ẹgbẹ, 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 pa wa mi. Sister Mary. Sister Mary. La, la re. La. Lare. Mẹ. Ọ wẹ bọ, wẹ ya tie vberriọ. Ee, lahọ, lahọ, ọgbọn rhie owẹ ba ẹre. Lahọ dee. Ọ mudia khẹ mwẹ. Ẹ o, iran eva lele egbe, irun diọn ma na tie wẹ. Ẹ. Lahọ. Wẹ ne a lele wẹ a dee. Lahọ dee, lahọ. Lahọ. Ma rẹn. Ẹ, ba ra. Are, wa yan. Mama, ma. Ma mi wa de lọ. Ma na spin wa. U mẹ mwẹ. Tọmọ mwẹ ma. Ma yan ya gha toast ma. Ẹhẹn, ma yan. Are. Ena wẹ ya suẹn ya? Ao. Sister, ẹgbọ ni, ma wa khian ukpo vbe ẹdọkpa ya na si ma, ma sẹ yan o. Ẹ na. Ao. Ma ka toast iran ghẹghẹ nẹ. Imẹ i wa tie uwẹ na yan ne u gu ima wa rua ekherhe. Ọ ye na tue asẹ fi ne kpa vbe unu, ọ wa do khu. Lahọ, a wẹ na wa rhie ẹgọ yọ kẹkan, wa rhie ẹgọ yọ. Daddy. Lahọ. A rhie ẹgọ yọ. Lahọ. Daddy. Wa tie uwẹ. Mẹ. OZ, Osa zẹ emwi nọ wa. Yes. Na daddy, OZ. Bad combination. Are, ẹdoghe vbe na ye, ya dee. Unu wa vbe zua, ne vbe zua ọse wẹ. Zua. Ẹ o, mẹ ma zuọ. Ẹ a je vbe ni je. Mẹ ma zuọ. Ọ vbe class wa. Ẹ, mẹ ghi rre, ma finish it. Ẹ, I ka tu wa zuọ na. Ẹ, ẹ, ẹ. Lahọ. Bọghi, wa miẹn. Lahọ. Ẹ? Lare, wa gualọ okhuo, wa rhie ukpo, wa ya re yo ẹre vbe street. Wa mẹ guest ni fit wa. Ena, prepare iran ni for Abuja runs. Wa họn wa. Abuja. Wa ni lo ji iran. La nia, mudia ne, mudia, sa, Mary. Ẹyin ni ma gbe wa yo e. Iran ka suẹn vbe do ma, iran ke kpa rrie Abuja. Nga vbe a dan mwẹ kere kere. Ukpọn wa wa na ruẹn. Owa rhuan ke mu wa kpa. Ma ghi tama uwẹ wẹ, iran gu ẹre viọ rrie Abuja. Ka Abuja ya rrie ẹvbo ebo. Daddy, dogho ne mu gha wọ sẹ wẹ. Ọni nọ wẹ ukwe nian. Vbe a gbo yi? Mẹ mẹ wẹ ra mọ ye. Are, I gha rre owẹ ra, I pe ne ra. I ya si ghe wa ne ra. Ha? Erha ni a rre ya khama nọ ku ẹwa ra. Kẹ mẹ. Au, awuya o, awuya. Wa wuya ẹ. Nẹrẹ, ku wẹ, ke ra a do rhie ijuẹ ba ẹre, ke ọ sẹ wẹ ghe OZ, ọ na khu uwa kugbe gha lu uwa fo, na do owa. Ẹ, sister, wa khuẹ, I na vbe mu owa, I viọ uwa rrie owa. Wẹ, emwa ni mose ye owa na rre. Ẹ, wẹ vbe ye a? Ya kpu wẹ sun, ya kpu wẹ sun. The bad blood. Wonderful. Bad blood. Mẹ khian kue, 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 I rhie ẹre wẹ na mwẹ. Wa khuo, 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 na mose sẹ, wa khuo ẹfua owa. Emwi ma jọ wẹ. Ọmwa dan. Ọmwa dan. A wẹ oro la ya gbọnọ ma sugbe egbe. Wẹ vbe tu wẹ, uwẹ ya ma. Ma ya Abuja. Ọ ya Abuja ma. Gi ma mu egbe Abuja. Ahian. Ma ka Abuja rre, iran kue. La mu ga mẹ, rhie mu mẹ. Wẹ mu ga mẹ, ọ gi wa. N dọn hun. Ya yọ yẹ sẹ. Ẹ, mi, ọ ma ye. Ifo wẹ ma bọ mẹ. Ọ ma. Tu wọn mi a. Ma, ye. Mẹ te wa wọn. Ọmọ mu kpẹ. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre. Iye ọmọ ma gbẹ ya. Ibiọ ẹre, esu ẹvbo. Ẹ o, ẹ o. Wa sẹ aye nọ ye. Ọwẹ na, ọwẹ yi na. Saji, u wọn vbe amẹ mwẹ. Bọki! Saji. Isẹtin isiegbe! Isẹtin isiegbe! Ye! Iya! Owẹ ma, owẹ ma. Ọwẹ kakakakaka. Tia ni, tia fẹ gẹ wẹ. Ye. Inia. Imata. Iwo khian gbe. Udi owa ja. Ọ sa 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 ya la wa. Kevbe ne u miẹn nia. Ya rhie otọ kẹ. Te rhie otọ kẹ. Wẹ gina. Udi ẹnẹ. Tumu, tumu, wọ khin, wọ khin, wọ khin, wọ khin, la wo, wọ khin, wọ khin. Wọ rọ, wọ rọ. Wọ rọ yi. Ọmọ kaka. La wo mi. Ọmọ kaka. Ya rhie yan, ya rhie mi ya yan. Ye mọ ti yan. Wọ wu, wọ wu, wọ wu. Ye mọ ti yan nọ. Wọ wu. Ye. Wọ wu. Iye ọmọ kaka kaka kaka. Ọsibẹ! Ye mọ ti yan. Egba khian mwẹ gha. Ọ na rriọ mwẹ igho, rriọ mwẹ igho. Ọ rriọ mwẹ igho nian. Avbe ọse mwẹ na wẹ, ẹdin ne ọ rre ne iyobọ da. Ọ si ẹdin na do rhie mwẹ bu ya Osa ye. Wẹ sunu. Ọ gha sa finu kunu ẹ. Ọ rhie ẹnẹ na do bu ya Osa. Ọ do rhie ukpakọn mẹ. Ukpakọn ni ma power ya te. Ọ yi nian. Inian tuatua, ọ vbe a rhuarhua, eye ne do kpẹ. Mudia nẹ! Iye! Mudia, mudia. Lahọ, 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 wo yọn nẹ mwẹ. Guan, guan. Ọ na wọ rre, ya ghe ọre ni kpẹ. Inian mwẹ kakabọ a tua, ni kabọ mu erhẹn ba. Ne ọ miẹn na okpia khin ye, okhuo ma ghi rre. Ovbi Hausa wẹ, de ima na sikẹ okhuo, ọ wẹ a wu. Uwu, iye, iye, uwu imẹ, ya gualọ. Iye, iye na mi okhuo dia gu guẹ na. Ye, ọ wa hin mwẹ, uwu ma na wa. Ọ wa, ọ wa, ọ wa. Ye ti se gba, ye ti se gba, ye ti se gba, ye ti se gba. Iye, iye, uwu ya. Ye ti se gba. Ọ wa ni ya gẹ tọte. Ọ wa ni. Lovbiẹ, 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 lovbiẹ ite, lovbiẹ, lovbiẹ ite, lovbiẹ ite. Ọ ghi lade Osanobua. Ọ ghi lade Osanobua. Ọ ghi lade Osanobua. Ọ ghi lade Osanobua. Amen. Iye! Ẹ, iye mwẹ! Osa! Osa! Osa o! Osa yi nọ o. Ọgùn mi àná, ọwọ́ gbé fi ẹ̀ka kàkà. Ọwọ́ gbé fi ẹ̀ka kàkà lọ́sẹ̀. Ọdún ọgbà. Ọdún ọgbà. Ọdún ọgbà. Ẹ wo na kẹ ma rẹ ogbodo. Na kẹ ma rẹ o. Ọmọ pa o. Ọmọ pa o. Ọmọ pa o. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Ewo. Lahọ, owa ra mẹ rent, uwẹ, ma rent wẹ. Ẹ na ghi na ẹ? Ọ ma ghi wẹ ru yẹn vbe owa. Ugbe ghe sẹ gbigbigbigbi. Ọ vbe vberriọ? Ẹhẹn. Ẹ kene do ni. Ẹ, lahọ. Iwẹ do miẹn wẹ ne u la ne ọ sunu odẹ, u la ọmọ ẹguegbe, ma lahọ. Ebo akpa, ebo rhie ẹre. Vbene ọ vbe vberriọ na nian, wẹ vbe ya replace ne ọ ka gberra nian. Emwi ne u mwẹ ne odẹ hẹn, vbene ovbi a mu mwẹ, ọkhọ mwẹ ne wẹ ebo ya ma, ne I ma. U na ghi a tie okpia ne edin mwa sira, sira ẹre. Ito khian mẹ nene, ẹ deserve ọnii ye. Ma vbe rrie owa. Ye te wa miẹn igho nodẹ, igho ne wa rre, u gie mu kpa. But ọni khian ma ya reserve ọni ye nia. Ọ ma sa nia. Ọna ghi mẹ na ka wẹ wẹ ne uwẹ yi mẹ wẹ secretary. Uwẹ na yi mẹ wẹ secretary ba nia, eh? Mẹ vbe winna, I wa tota gate evba ni zẹ. Vbene iran wa ya vẹrre, vbene iran wa ya vẹ la wa, iran wa vẹrre, iran wa sa. Ọna na tie pay as you go. I gha rhie igho ni mẹ nẹ, uwẹ i mu nẹ uwọ o, u ma mu nẹ o, irẹn ghi rẹn, so far wa sa nẹ. Isameri, Isameri. Okay. Uwẹ gele a viẹ vbe nodẹ? U gele a viẹ vbe nodẹ? Let's gele a viẹ. Emwi ne uwẹ nodẹ ya ye rre. Eve ni viẹ nodẹ, I ma rhie vbe a viẹ, ne I ya viẹ egbe mu a. Igho ne uwa rre kpunu gie mu kpa. Gele wa sọnnọ wẹ o wa. Isameri o, Isameri. I te unu mu ẹmwẹ mi rhọba wẹ ne imẹ ne ya. Amazọwoduma, azẹzidẹ ne ọmọ ya ku. Rhunmwuda, oduma, na mwẹ owa. Eve ne u viẹ kẹ ne u dẹ guẹ viẹ. Mẹ. Ọ vbe na khin? Abeg, ọ unu wa oduma. Oduma na khin? A na ghi nẹ ẹdẹrriọ, ọ vbe wa na khin. Iye. Orhuọn ọkpa erha agbọn na, sokpan oduma kiti. Oduma na khin? Iye. Mary o, Mary. Lare. Ha! Orhuọn ọkpa erha agbọn na, sokpan oduma kiti. Oduma wẹ khin, u ma rẹn. Wa ra ọghe mwẹ, oduma khin, you are duma. Ah! Ah. Iye. Iye mwẹ, Osanobua. Ee, o, Baba, la wowo, wa mwẹ rre, ne ọ sa wo yi, ne ọ sa, iran igho na, iran rhọkpa iran ghi laghe na, iye mwẹ, iran ghi mẹ emwi avbe si rhọkpa, iye ọkpọmọkpa, ne ọ sa wo yi, ne ọ sa wo yi, ne ọ sa wo yi, ne ọ sa. Enosa, iye mwẹ. Emmanuel, iye. Ọkọ, iwu, iye mwẹ. Ya khian, ya khian. I ma ya ọke gbe agia rhọkpa vbe nena. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Nosa! Enosa! Nosa! Emmanuel wo yi? Emmanuel wo yi? Iye mwẹ, ẹ o, iye mwẹ, a gha te rre ghi rre agbọn nia, ghe rre agbọn nẹ nia. Ya wẹ ni wẹ, kpatakpata, uhunmwu ẹwọ kpa sẹ. Tie ya o, tie wa ya o, tie ya o, tie ya o. Iye, I ma si ẹre ọkpa nia. I ma ke girlfriend ẹre ye. Ọ wẹ ne ọ da da wa wẹ ne I ya tie nia. I mẹ dọzọ nẹ, I mẹ dọzọ nẹ, ọmọkpọ. Iye, Enosa! Iye, mi a pa ya ilana. Mi a fa ilana Osanobua. Igbera ma, pari mu mi. Ya, wa mu mwẹ rrie, wa mu mwẹ rrie, deko wa mu mwẹ rrie. Egbe wa mwẹ na. Ijaba, egbe wa mwẹ. Wa sirri gie igho wa ma ye ni, wa sirri gie. Deko wa sirri gie. Wa rhie igho mẹ. Ao, I ghi gberra emwa, I gberra emwa. Mudia, mudia. Igho na. A wa sẹ evba, ka si wa. Wa rhie nọ. Ẹjọ wa, ẹjọ wa. Jehọnse. Ẹyin, miẹn ọkpa mu rre nẹ. Miẹn ọkpa mu rre nẹ. Wa la miẹn. Adọwẹ, Adọwẹ ni nọ rre ye Osakpọlọ. I mu rre nẹ. Adọwẹ. Iwinna ẹwa nọ ye. Ọ wa guẹ. Iwinna na khin. Iya, wẹ si egbe. Ọkhọ nọ gha dun. Ọkhọ nọ gha dun sa. I gha mu dọ ko. Ọkhọ, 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 ọkhọ. Oduma, lamu. Oduma kiti. Okpia ọkpa rrọọ ne ọ sẹ owẹ lamu. Uwẹniẹn, uwẹniẹn, wẹ rẹn. A wẹ, wa rre, uwẹniẹn, wa sukua yo, sukua yo, sukua. Amẹ ogie ya lọ wa nure. Ah, udẹ gbe tian wẹ Oduma. Ọmwa ne a guọghọ tama mwẹ, ọkhọn wa ye dinri ovan, ọnii ma kan mwẹ, mẹ i na ma wẹ. Okay, imẹ ghi yan ẹghọ mwẹ gbe uwẹ nian, u guan. Eh? Ọmwa do la owa mwa na ba nian, ọ na do miẹn ghi mu ọkpa gu ẹre guan, wẹ zẹ yi mẹ re. Ẹ to khian ọghe te imẹ mwẹ. Imẹ mwẹ. Wẹ wa ya mwẹ mwẹ na wẹ. Okay, what's matter you? What's wrong with you? Wẹ lọghọ. Ne I kue zẹ yi wẹ sẹ, wẹ wa wọ iwinna ne ọ muẹn. Oduma khin sha. Oduma kiti. Oduma kiti. Ọga o. A ya wẹ ku. Ọmọ ọmọ ne u kere egbe. Ọmọ ọmọ ne u kere egbe. Gie erha rre ne ọ ke gha viẹ, gie iyuẹ rre ne ọ ke gha viẹ, ne u ghẹ kha ghi mẹ ọgbuẹ o, ọmọ ọmọ. Gie Meri rre ne ọ ke gha viẹ, Meri ẹrọ owa nian, ọ vbe lele okpia, ẹrọ owa. Wa wa viẹ de Meri ẹrọ owa, wa wa i wa sua evba nẹ, I vbe zẹ ruẹ re. Ya kha ẹe. Wa kha ẹe. Wa kha ẹe. Vbe uwẹ a kha ẹe na, ẹmwẹ ne uwẹ ta, a i mwẹ ọkpa ẹhọn. Mẹ ma rẹn ẹmwẹ ne uwẹ khare, u wa sunu gba kankankan. Ọ winna ne ọ mu ẹre wa. Emwa wa rre, emwa na do wa. Ya. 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 Ọna ghọghọ yi, ọna wẹ ghọghọ yi. Odumakiti. Odumakiti. Ọga okhe. Ọmwa vbe ọmwa miẹn, a i miẹn ọmwa vbe erhan, a na miẹn dadi vbe Odumakiti. Ha! A ko rhie ọghọ ne egbe, egbe na ghẹ rre, wa gu obọ dọnọ ma keke i gu ọbi. Emeri a rre ya rinmwian, vbene gui, say, slip of hand. Slip of hand, ẹ na gbọ ọbi. Ah. Ga khin. Ẹ, wẹ ni sa nọ ya lẹ. Ẹ, ma wẹ nọ ya khin. Ẹ, Odumakiti. Ẹ, wẹ wẹ. Emwi ne u khare. Ẹre wa sẹ na. Ẹ na, baba. Ne ọ wa mu igho nuẹn, ẹ rhunmwuda ẹse wa. La, wa wẹ talk and believe, mẹ ne rhie akhama ya wẹ emwi. Eni wa ta wa finance everything nọ ye. La o. Talk and believe. Ọ yi nọ wẹ ẹmwẹ ne ọ kẹkẹ ẹmwẹ ne uwẹ rhirhi a ta, ne ọ miẹn wẹ vbe obọ. Igho ke igho nọ mwẹ ne ọ mu nuẹn. Ẹ wa nọ, baba. Ọkpa ma ye ta nọ mwẹ. E guest line up vbe ọghe evba ni. Ẹ ma ta. Baba, la o, zẹgiẹ wẹ mẹ. A ke miẹn ekhọe do rhie igho fo, zẹgiẹ a ni miẹn igho mwẹ vbe uwẹ. I miẹn nọ ye mwẹ. I ya sẹtin ruẹ. Afianma rre evba hiehie, iwinna mwẹ ọre nọ. Ne ọ gie wẹ bu mwẹ a die mama ba ẹko, ọrọre wẹ ya sẹtin ruẹ. Ọkpa nọ ye mwẹ, okhuo miẹn vbene ọ ya fian, erriọ vbe ya ghan. Igho mwẹ, igho ne imẹ fian, ọ di gbagbe. Odọ na ye mwẹ. Ani ya na 10,000 naira rre. Iyo yeye, it's 10,000. 10,000. Avẹ, ọ wa gba. 10,000. Wa ya wo mu egbe mwẹ. U rhie mwẹ otọ. Du ma mu egbe. Uwa kpa. Ẹ te wẹ igho agbọn ya ta ọ million million. Hah? Ẹ wẹ million million ya wa ta. Uwa need the urgent. Ẹ tẹn khare. Ẹ, ọ yọ yọ. 10,000. Etu na wẹ ya da yọn. Wẹ so, ẹ, afọ. Wa la wa need the urgent la wo. Ya vbe wẹ express ni wẹ. Eni ọgọghẹ ye nẹ? After 10. Ọyọn, ọgegbe. Ọ te ke mwẹ ya sẹ ọdọ ghe iwe eva, do gbe sẹ dian wo na, ya wẹ khẹ wẹ. Ni vbe na. Ọ ma zai zai. Eni a kele wu je. Wẹ sẹ o. Ya ro yo. Ọ kẹ sẹ gbe eva ise ma nẹ o. Mẹ a wẹ khẹ wẹ. Wẹ sẹ baba. E fe wẹ. Fe wẹ ye ye. Mẹ kpa ghe rhie ye mwẹ igho. Te mẹ a fian ba igho. Ha? Mẹ na ye tie ya fẹ ya tie 10,000, 10,000. Ewo, I'm a 40, I'm a 50. Ẹ ya khama ẹbọn. A rẹn enu rẹ, wa ro na rẹn enu ri. Wa rẹn wẹ okhuo na mwẹ igho, wa gu mwẹ guan. Ne imẹ ke na fian igho ne ọ kpọlọ. Ha! Egbe na a miẹn igho. Mẹ a miẹn igho, mẹ vbe a le evba gba uwa. Ọ ma la, ọ dẹ gbere. Ma ye labọ. Eni wa wẹ sẹ na, na vbe sẹ wa. Wa wẹ sẹ. Ye, wọ gualọ. Wa khuan ọta nọ mwẹ, wa wọ gualọ. A gha ma ẹmwẹ gualọ. Ka ye, la vbe zẹ. Iran tama na biẹ ẹse. Ka mwẹ, du ma. Ani. Ha? Oh. Papa, my love. Then I love you. Oh, egbe kue na wẹ. Ye. Wẹ emwi nọ ta? What I love you. Yeah. Sayi. Ye, wẹ ma rhie igho ne vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ma rhie nẹ. I rhie 1000 nẹ ne ọ ya rrie owa. Iye ma rhie igho nẹ. Ọ rhie igho mẹ, ẹ i vbe igho a i ta na. I do tama uwa wẹ iran mwa, ọ ke gberra mwẹ. Ọ sẹ ne I na sikẹ okpia, egbe mwẹ na, ọmọmọ wa vuọn. Ọ ya mwẹ a dee, wa do ma mwẹ owa mwẹ ne I ya viọ ẹmwẹ ne a dee. Vbe emwi ne ọ zẹdẹ si mwẹ fi. Deghẹ ukpakọn vbe ọ yi iran ni kẹ ya mu okhuo gu mwẹ. Okhuo iran wẹ iran mu gu mwẹ, na mu obidodo gu mwẹ ye. Ọni. Uzagha. La owo. I ma do la owa. Du gha nọ khin. Ọni. Ye. Ọni, gia la owa. Ọna khin. A i vbiẹ vbe asọn na. If you were, Skodọmi. A i vbiẹ vbe asọn na. Skodọmi. Ẹ la owa na, erha mwẹ kakabọ khọ. Ọni. Ma la owa. Isọ wa na nọ. Ọni. Wẹ, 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 gia la owa. Erha mwẹ khọ. Ọmọ. Yurọ mẹ. Ya viọ ẹmwẹ rre ne a dee. Ya viọ ẹmwẹ rre ode o. Ide ya viọ ẹmwẹ rre. Osanobua, ide khian gbe wa. Ọ na wa mu kun mwẹ. Eo. Amọmọ, ọmọmọ na gbe rọba obọ. Ya khian wa gbọn hẹ. Hey! Erha mwẹ gbe wọn. Daddy, daddy. Oyo. Daddy. Adazẹ. Oyo, Sayi. Daddy. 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 Osayi, ọse mwẹ kakaka. Wẹ ma khama mwẹ wẹ rhie mẹ dee, u te wẹ ọse wẹ rhie mẹ dee. A wẹ ọse mwẹ rhie wẹ a dee. Wẹ ọse mwẹ nọ na. Daddy, ẹ ru wẹ ni khin vberriọ. Daddy a tie ẹre yan. Daddy. Daddy. Daddy a tie ẹre. Vbe mẹ ye do a tie daddy. Ẹn na. Awa, ọsẹ ne ọ bi mẹ. E daddy agbọn ya fẹ tie mwẹ. U na nọ vbe kiki na ya fẹfẹfẹ. E daddy a tie mwẹ. Erha vbe yu a khian vbe tie wẹ vbo? E daddy a tie mwẹ. Ọ i biẹ erha vberriọ. Ẹ i rẹn biẹ erha. Eni ẹn wa nọ kotọ a dee. Ẹghẹ ne erha nọkhua na wu. Erha nọkhua wa wu na wa biẹ ọe. Ọ ye erha ya tie daddy. Te ọ ya zi ye erha. U ma họn de Yoruba a tie Iyabọ. Ọnii nọ wẹ, iyian rre nẹ. Ọnii Iyabọ. Daddy, erha nọkhua wu ni, erha nọkhua nọ wu ni, irẹn wa la ni. Ọnii nọ wẹ erha nọkhua rre. Ẹhẹn. Ẹyọn edian erha nọ rre agbọn na ni. Wa nọ isi ẹzọ ne uwa la wa ki mẹ ya ne ye mẹ na. Vbe ya nọ. Were gbe ogele khian, yo no khian nọ. Ẹ dada ti wẹ. Ah. Iye vbe a tie daddy. Ẹhẹn na. Ẹyọn bi iye vberriọ. Iran nọ ẹre na tie mwẹ nia. Daddy, ni ma wa. Ọna wa sọ ni mẹ vbọ daddy, daddy. U vbe degbe tie daddy, u vbe degbe tie daddy. U wa fi eni werriẹ, e daddy a tie ẹre. U wa do fi eni werriẹ mẹ a? Ọ suẹn a? Daddy, eni ma wa rre ba nọ vbe ọse mwẹ Osayi. Mẹ yo nọ do a stay ye emwa, vbe ẹghẹ kherhe, khian vbe kpẹgbe. Rhunmwuda ọmọ emwi eso ne ọ ye egbe kan egbe. Ọ do a sẹ evba na. Wa vbe gene mwẹ, wa enjoy vbe a stay evba. Sugar cane na enjoy. Ih, wa wa gene. Ya wo wa. Ya, odọ wẹ la yo wa. I very vasi. Wẹ te wa gbera idian. Daddy. Ohun gha mwẹ rere. U ma ye Osagbọvo nọ rre evba? A ye Osagbọvo. Okpia ni police nẹdẹ. Iran ne ọ rrie eke. Ee. Ivbi ẹre na do mu card mẹ o, iran wẹ marriage. Mẹ na ho ghe ọtẹn iran kpa wẹ marriage ọre nọ. Mẹ na rẹn iran, a ghi sẹ evba. Iye Osagbọvo tobọ ẹre. Ọ wẹ marriage. Edede ni. Ovbi ọkhan tun nẹ, ọ ya ya wẹ marriage. Ọgbogba gberra gbirri. Wẹ marriage. Vbene dede ni khama ẹsẹ. Dede. Ne imẹ kevbe khian, mẹ ma vbe miẹn egbọ ni dẹ. Ẹ wa ta. Ih, ẹ, khọre. Edede ni a rrie 60 nẹ. Vbe 60? Irẹn vbe nọ sinmwi nọ kpokẹ ha, ọ gba otu. Wa te 60. Inu kpọmẹ ye ni, iran na ye 60. Ọ mu ne emwi sin eto. Ọ ma gba ẹe, te a ye rẹn ghe dede nọ. Vbe ivbi ẹre a ghi ye, ọ ghi te do wẹ egbe emwi ne ọ ye vberriọ. I ma rẹn o. La obọ yọ ukpọn na kpolẹ, la owa na guẹ odegbe, a gha ma agbọn ne ọ ye. Ma yan ọkpa ẹre ne iran ye. Rhunmwuda ivbi ẹre hia wa invite ma, te a dọghe wa mu canopy ọghẹ. Ya gele wẹ emwi ọyunnuan sẹtin fo agbọn na. Ẹgbẹe ne ọ na sunu, ọ na sunu sha. Egbe wa mwẹ ni. Ẹ ni sẹtin sunu vbe egbe mẹ. Ọ gha sunu da mẹ de egbe mẹ ọ na sunu. Mẹ ọ nọ rhie ukpokpo, ọ fiabọ. Ya gbe ne ọ rhie ẹko, gbe ne ọ kẹko dee. Ah! Mẹ rẹn wẹ na, mẹ rẹn nua ẹtin. Ọ ni vbe sunu sha. A i gbe wẹ vberriọ. Wẹ. Ivbi ẹre. Ẹ o ya ni rọ egbe ghẹ dede ni. Yeah. A miẹn ẹgbẹe ni eva. Disgrace. Okpia rhọkpa rre agbọn na, sokpan Odumakiti. Ẹ u khin o, Odumakiti, ẹ u khin. Ah. Eh? U ma ghe Odumakiti wẹ khin? Odumakiti ẹ wẹ khin. Odumakiti ẹ mẹ vbe khin. Ni wẹ na rhie mẹ ni, wẹ vbe a rre Odumakiti. Ọni nọ wẹ Odumakiti ẹ wẹ khin. Wa ta na, ẹmwẹ wẹ ta na. Wẹ wẹ rre uwẹ Odumakiti. Odumakiti baba khin. Ẹhẹn. I ma ka tama wẹ, emwi ne ọ si ẹre ne I na rrie owa ra khin. Rhunmwuda ya rrie owa na, a ru imina ne imina ma. Danmwehọ, egbe ta uhunmwu, uhunmwu ẹguẹguan. Ọvbokhan na na, emwi ne ọ ta uhunmwu na, ọmọ emwi ne ọ ho ne ọ ta. Rhunmwuda, mẹ suspect ighẹ ọvbokhan na, ighẹ e sa gi mẹ. I vbe ta, I na wẹ, ẹ wo biẹ mwẹ. Wa ma. Ẹ wo biẹ, rhunmwuda, Yoruba ma rhọ ma wẹ ya kegbe. De ne ima ya kegbe. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ọ ma ye ne uwẹ ta na. Vbene imẹ ghẹ, ọvbokhan na khu ovbi Calabar. Ẹ a kpo ya fẹ Calabar. A vbe miẹn emwa ni ta ovbi Calabar. Wẹ a ghe unu ẹn ni ọ ba rhie rhie rhie. I vbe ta na wẹ ovbi Calabar mẹ khin. Ovbi Calabar mẹ wa khin, koto wa do ovbi Calabar mẹ khin. Uwẹ wa gbagbe imẹ ye gbe okpia na kẹkan. Na mwẹ ima ọkpa vbọ. Ima ọkpa vbe ne ọ ta na. Emwi mẹ miẹn vbọ vbe egbe ọvbokhan na. Isango, ẹ u khian vẹn yọ. Na mwẹ, gie a la owa ne u ya ọkhe ru. Ọ gha sẹ ẹghẹ, a deghẹ ovbi Calabar biẹ ọmọ na na. Baba, nọ ẹse, nọ ẹse, mẹ gele ọre na wẹ ovbi Calabar ọ biẹ mwẹ na, nọ ẹ. Ọmọ nọ te wa. Ọ zuọ, Odumakiti. Odumakiti, ẹ i khin. Odumakiti na wa. Ẹ i khin. Ọ ma, eni ọ ni tama wẹ wẹ, ẹ nu ya san, u ya, u san, wẹ bro ya rhulẹ bu ẹ. Ha! Ọ wẹ Odumakiti, ọ vbe guan kan, vbe Calabar ba ni vbe guan kan. Evba ni a na miẹn otọ ẹre. Na mwẹ, ọ gha ghi Isango nọ, I gha vuọn ẹn. I mwẹ obọ vbe ne uwa ta na, I ma kpa ma eva vbọ. Ọ ma. Khian. Ẹ i gha vuọn ọkpa, ya khe nuan. Ọ khian lo gha bẹghe ẹkan, uhunmwu na gie ẹtọ ta. Ẹ a ta. Odumakiti. Ẹ ru kha ba. Odumakiti mẹ khin. Ah. A gha do khuẹ gate, a gha khuẹ gate. Nene la vbe. Hia, iwinna eva wẹ wa mu ni mwẹ owa na, mẹ ọkpa mọ diọn, mẹ ọkpa vbe khuẹ gate. Okay, u rhie ye rrie owa, wa ye obọ guọghọ ẹwẹn. Erriọ ovbi Calabar guọghọ ẹwẹn ni wẹ na do vba re. Erriọ ovbi Calabar guọghọ. Ọ wẹ ye obọ guọghọ ẹwẹn, ọ wẹ ye ovbi Calabar guọghọ ẹ. Every time ya guọghọ ẹwẹn, every time ya, ẹwẹn ni wa si avbe guọghọ na. Baba, u si avbe guọghọ ẹwẹn ni. Anyway. Nene, uwẹ zẹjọ ẹre a? Wọ́n sẹ ní zẹjọ yọ mọ́. Zẹjọ ẹre. Oduma, ọ zuọ na khin. Ighe Odumakiti ne ọ zuọ nọ. Ya la wa. Wa. Iwẹ i ki mẹ la wa na. Ẹ, la wa na. Na zẹjọ ẹre. A miẹn otọ eva. La wa. Ọ ma guọghọ, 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 guọghọ. Wa guọghọ isa wẹ ya fẹ rọrọ. Ọre do wa ye, ọmọ Osanobua wẹ wẹ emwi ne ima na, ọ mu ye mu rre, ke wa vbe rhọrọ kherhe. Osa, Osa, Osa. Avbe iya rre vbe wẹ. Ah, mẹ Osanobua wa eva wa rre emwa na. Ọ sẹ wẹ ne I do nọ wẹ, de ne ọ gele eni mwẹ. A, ọ sẹ wẹ. Ọ sẹ mwẹ. Ọghọ okpia ọkpa nọ, Osayi. Ọ do rinmwian wẹ ne irẹn ka rre emwa na nẹ, ovbi ẹghẹ kherhe. Irẹn bu erha irẹn, emwi biẹ ọre ko ọghọ yi. Vbe owa imẹ na? Ẹ na. Ẹ, vbe owa imẹ na? Ẹ na ni. Go and call me that your friend. Ah. That's it. Ye daddy, vbe owa imẹ na? Ẹ ti mi ne water. Move, move, move. Odumakiti tie wẹ. Epa, damo, sir. Kọ yi ma. Damo. Awo wa ni. Lare, wa tie wẹ abiọ. Iya. Epa, ẹko nọ ọkpọkpa. Ah. Ẹ ya gbẹn na ya ẹ. Oka ọvbọ, Osayi a tie mwẹ. Owo. Okpogieva. Ya rere a landlord ban. Erha mwẹ a wu nẹ. Will you shut up your mouth? Wẹ gu wan? Wẹ wa wọ mwẹ. Guọ mwa gbọn guan, ọdọ a guan yọ. Eya! Wọ sunu na yi? Okpogieva ban. Ya rere a landlord ban vbe erha mwẹ a wu nẹ. Rhunmwuda agbọn lọghọ ọmọdiọn kakabọ. Ena wẹ ta bibi la wa agbọn ya ma. Ọ si ẹre ne I na vbe a mu edobo mwẹ ke owa kpa. Ne I vbe mu iran diẹndiẹn nẹ, a ke miẹn erha mwẹ wu. U mu edobo rre egbe a do wu. Epa, emwa na wa free. Vbe owa imẹ? Ah, vbene I ya mu edobo ni sẹ emwa na, egbe wa ọkhọ mwẹ. Vbe owa imẹ? Emwa ma. Edobo ọ gha la wẹ egbe. Ah, epa, ah, na bugbe nian, ne ọ lele mwẹ dee wa vbe do deba ẹre. Ọ ma, daddy, ma wa gha nene edobo wanwan. Eh? Ọmọ ọkpọlọ sẹ o. Vbe nene Idobo? Wẹ wa ku emu ya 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 nọ. Wẹ sẹ. Ah. Ọ ma ti lo efian erha mwẹ vbọ. Ne ukpogi a rrọọ, u khian sẹtin erha mwẹ. Rhunmwuda ovbi ogbe sẹkẹlẹ wa vbe nọ vbene uwa vbe ye na. Emwi biẹ ruẹ, ẹ obọ gbe, ọmọ rhia, ẹgẹgẹ na wa ya viẹ ne uwa ladian owa na rre. Ẹghẹ zọ. Osayi, obọ ma suẹ. Okay, de obọ wẹ mẹ khian enjoy egbe uwẹ, de obọ wẹ mẹ khian enjoy, wẹ mẹ enjoy wẹ, de obọ mẹ khian enjoy egbe uwẹ. Kuruẹ. Okay, wẹ enjoy egbe mwẹ ne ima na gba rrọọ kugbe na. Erha uwa sẹ. Oh, you shut up, man. Ah, epa. Oduma kpiti ọghọrọ ruẹ egbe. Are you stupid? Lare, my friend, I te wa rhan owa now. Wa rrie owa na, kene u viọ emwi ya viọ. Okay. Madam, as I'm sitting here right now, u wa kpaegbe nian, u viọ emwi wẹ, u wa ye okpia na kpa. Na mwẹ mwẹ kene. And you, u wa vbe a lele iwẹ, of course you know, you are not my child. Wo ghi mwẹ nian. Baba, mẹ mwẹ kene imẹ rhie rhunmwuda mọ, landlord owa na wa wu nẹ. Shut up! Wa gbọta erha nu, epa u yo a miẹn, a la odaro khian mwẹ. Ọ mi la ghe ra vbe ne ọ gu a ma. Ẹdẹ ọna kpa I vbe miẹn problem rrọọ, madam, wa wo lele mwẹ. Udizi, I lele uwẹ. Iya. Epa wẹ ne u rre emwi ne u lele mwẹ ban. Ọ ya wẹ mẹ nẹ. Ọ lele mu uwẹ, I lele uwẹ. A o kue gbọn ne boy na, ọ ma gbọn nọ. Iya wẹ wẹ ne ọvbokhan lele mwẹ ban. A wa gua. Emwi ne ọ sẹ obọ. A wa gua ikue. Ije na kọlọ lu ẹre. U gba wa wẹ, bẹ ra wẹ ne yu lele mwẹ. Ẹ, I gu ne kẹrẹ ye. Ẹ, Osayi wa ka. Iran mu wẹ ke a. Iji mẹ lele uwẹ. Iji mẹ lele uwẹ. Wẹ. Utu akua. Can you imagine? Utu akua. Can you imagine? Oko wẹ ni na wẹ bọ ni ọ te ka mọ. So, u si lele. Si ma, si ma. Si ma. Ayo, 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 ayo. Igbera. Baba kita wa wẹ. Si ma. Ayo, ọzọ. Nene, ma kpa ma eva bọ. Owa mu ẹre, ẹ tọrọ ya mu ẹre, ẹ tọrọ ya mu ẹfi. Ọ ma kan mwẹ. Uzọla ọkpa ye na ni ke aro owa na, I ma miẹn Osayi. Lanu wa do rhie Osayi mẹ, wa rẹn ghe ọmọ ka ọmwa emwa na. A gua kpẹlẹ biẹ, ọ kẹkẹ ne Osayi a lovbiẹ ke mwẹ, I ke biẹ, ne u lanu wa rhie Osayi mẹ. Vbene imẹ gu wẹ guan na, mẹ ma ya ru mẹ vbe eva kan Osayi, ke ẹdẹ ne a dee. La mwẹ mwẹ, vbene imẹ i ghẹ ẹre na nian, ya do rhie igho nuẹn, mọ ne u gha rrie owa, ne u ya kpannẹ ẹko na. Rhunmwuda, mẹ khian sẹtin aro emwi ne Osayi ru ruẹn. La mwẹ. Iye wa da yi vberriọ. Vbene uwa miẹn, vbene uwa zọ sẹ na, vbene uwa mu sẹ na. U rhie igho mẹ ne I ya kpannẹ ẹko. I tama igho wẹ gualọ. Osayi gualọ, ne I ya kpannẹ ẹko. A gha ru wẹ ra. Iye Osayi, Iye Osayi. Ọghe, wa khian nian zẹ ya gualọ vbe uwẹ tie rre. Ne ọ do winna iwinna, ne ọ winna ghẹghẹ vbe egbe okhuo na, ne ọ do winna fo. U họn ẹmwẹ ne I tama wẹ na, wẹ ne I ke tama uwa, iyayi wa miẹn emwi ne uwa vbe uwẹ gualọ vbe egbe ukpakọn na kpe. Uwẹ ta nẹ, uwẹ khian kha wẹ rhunmwuda okhuo na mẹ na rhie oyi mẹ lẹ ya. Ukpa ọkpa ni wa mwẹ, ne I wa sẹ egbe ne wa wu yo vberriọ. I sẹtin egbe vberriọ, ọ lọghọ. Iye, ne uwa talọ na, mẹ rre ne uwa talọ. Emwi ne I gualọ wa ya rhie Osayi gu mwẹ. Uwa ma na ghi miẹn Osayi ghi rhie gu mwẹ. Erha, ọ ghi rhie ẹre. Ah, Udiyi. Ida. Udiyi. A miẹn sughusughun mu suazẹn, ọkpa nọ. I vbe fi eni dọ vbe fi otọ dọ, ọ wa ne dọ ya ẹkpitan wẹ, ugbo ne erha ọmwa gbe kẹ, ẹbu ọmwa gha mwa. Ugbo ne ọmọ vbe gbe kẹ, ẹ vbe bu ọmwa gha mwa. Egbe ọna mi, ọni mẹ. Ẹ? I gha guọghọ ọghan. Epa ọghe ni khin. Ya, ẹ jẹjẹ, ya, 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 ya guọghọ wẹ. Ẹwẹ wa. Ọ de sa yi mẹ si egbe. Ah, ikue. Baba, wa rhie ẹ. Ẹ, ẹ. A, a rhie, wẹ ra rhie. Ọgbọ, ina kene ye. Ye. Ba jẹ. Ege no, ikpe ye wa na re. Ikpe ye wa na re o. Wa gbe nọ. Ege khian ọmọ ọ ye gbọ kiẹkiẹ. Ọbalegi nọ. Ọmọ mose ovbi iye mwẹ. Ọbalegi nọ. Ivbi ẹvbo, uyọma khian ghele, ma vbọ rẹn, ma khian suẹn akpẹmwẹ ikpẹkpakọn, ọtẹn mwẹ gua khian ru. Emi owo ne dia rrọọ ẹziakọn baba na wash wash, a wa vbọlọ hin. Akpan ni gia kọn HIV ne ọ rre ẹziakọn, a wa vbọlọ hin. Ọbalegi, wash wash. Emwi bun. Iye! Lọgẹ avbe na. Ọbalegi. Ọmọ mose ovbi ẹvbo mwẹ. Wa la rre, wa la rre. Wa la rre. Ọmọ mose ovbi igho mwa. Uyọma khian ghele dede o na ya gbọ kẹkẹ. Ọmọ mose ovbi igho mwa. Ọba kpita kpakpa. Ọbalegi na ba ya kpakọn nọ. Akpan ni gia kọn. Emwi kemwi ya fẹ. Ne ọ ghi rre ẹziakọn ne gie ọmwa gie vbe uwu ẹbu. Ọ wa kpẹ sẹsẹsẹ. Akọn mwẹ mwẹ, ma kpẹ. Akpan ni gia kọn, emwi ya fẹ. Akọn ne ghi lo. Akọn ne ọ mu otọ. Ọ wa kpẹ. A wa rhie ọtọn yi. Ọ wa kpẹ. Ọ kpe uyinmwẹ dan rre uwu unu, ọ kpẹ hin. Ẹmwata. Ya. Wa ghe imẹ na la, wa do kpẹ mẹ. Ah! Erha mi. Okhuo na. Wa yọ ke wa do sẹ nian. Ma mi wa, ma mi wa kẹghẹ ni a. Wa sẹtin vbe kpẹ akọn. Ọmọ 1200. 1200. Iya. Wa vbe kpẹ vbe 500 naira. Wa lahọ, wa vbe. Ọmọ mose ovbi. Ọmọ wa la rre, la rre, la rre do. Ini igho wa hẹn ya kpẹ sẹ, wa tama mwẹ. Ma da rhie 1000 rre. Ẹhẹn, 1000. Iya. Ọmọ ni ha 700 naira. Rhunmwuda okhan nọ. Ọmọ mose ovbi igho mwẹ. Ọbalegi. Ọbalegi. Ọna uyọma khian ghele. Adeghẹ ọ kpẹ, ọ wa huan, wa gha mose. Wẹ, ọ gha kpẹ nẹ, uwẹ khian ya gualọ emwa vbe viọ nẹ. Avbe dedu wa nọ rre igue, uwẹ khian fi ima rre igue. Avbe akọn ni taba mudia. Wa kpe wan mẹ. Ẹhẹn. E madam ghe vbe wẹ họn ẹ. Na khuẹ mi. Akọn na khan wa. Ọbara. Bọ wẹ. Ọbara, ọbara. Ẹ da wa. Yẹn. Fẹkọnọ. Ó fẹ́ nẹ nà. Wẹ ko. Madam, ẹ bọ mọ ye. Ziegbe, ziegbe. Tọbọ. Wẹ ko tuẹ nuẹn tuẹ yan mwẹ. Iye, wa ghe sa giẹn o. Wẹ na tuẹ na. Ọbalegi, emwi dan rre uwu unu ẹ, ọ wọlọ ladian na. Wa ye ọke do kẹkẹ sẹ nian. Mẹ ma miẹn wa kẹghẹ ne a dee. Uwẹ ti wa kọ ọkhan na wa. Iye ra mwẹ. Ọ si ẹre na. Enu ya wa rugbe egbe egbe. Wa kọn sa bọ ma rere. Sayi, na give me 700. 1000. Iya, a ma ka vbe fẹ nẹ ban. Madam, tell me. No, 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 no. Madam, wa rhie ba ẹre. Ya kpa. Ẹ o, jẹ wa rhie ba ẹre. Make it 800. 700 naira. Nene ibiẹka, wa bẹghe vbe emwi. Wẹ na lele unu, uru ra rre. Ọ wẹ na wa ro vbiẹ mẹ. Madam, ẹ tọrọ vbiẹ, rhie ba ẹre 800. Igho igue mẹ, ọni ọkpa igue mẹ la. 800 o. Brother, I am no more here. Ya wẹ na kpa. Rankọ na. Ẹ ya mwẹ ta, ẹ ya mwẹ do keghe. Jegbe, tọ. Wẹ, ba gu nu ehi wa. Ya mwẹ wẹ ra. Owẹ wọsẹ, 500 ekpe vbọ. Osanobua. Osayi na wẹ ma nẹ. Ẹ wa ru ikpẹdẹ na khian dee, ma ya kan. Emwi ne ọ wẹ, emwi ne ọ wẹ ne ma rẹn. Iye John. Lale Osayi rre odọ a? Ee. Ẹ vbe gualọ ọvbokhan na ghe nian. La wa miẹn Osayi a? Osayi. Ye vbe ọghe mwẹ, wẹ miẹn Osayi a? Ẹ ma wa gba rọ si unu mwẹ ọta. Wa miẹn Osayi ni ma. A wa ru pẹdẹ nọ ni ke gualọ, ma miẹn. Wa miẹn Osayi ni ma. Ye ghi gualọ ọvbokhan na ghe nian. Wa vbe ghe emwi ọkpa o. Ha? Erha ne ọ wa yan du mwẹ gan nian, wẹ I ma miẹn Osayi rhie rre ne irẹn la owa. Ukpọmọ ọkpa ni wa vbe wa agbọn wa vbe mwẹ. Efuẹnkpẹ na, ogun efuẹnkpẹ na wẹ ma la vberriọ na fiẹ na. Ha? A wa rhurhu kpẹtẹ ne ọ khian dee ma miẹn ọmọ. Hey! Ẹ ghi ghẹ ye ọmọ dẹ Osanobua. Wa vbe ghe mwẹ o. Erha gbe wan. I miẹn owa la Osanobua. Osayi, vbọ ghi ne ọ rhie na? Ma wẹ sẹ owa nẹ. Ma vbe ne Osayi do gha nẹ ma eban. Ọ do gha nẹ ma Osayi na miẹn ghe te ọ mu Osayi ne ima mu mwẹ. I, wẹ mẹ nọ sunu. Vbọ sunu? Osayi mu ẹko na do wẹ. I, a do wẹ Osayi wa te a mu ẹko na. Vbene Osayi zọ sẹ. Ọnii ọsẹ nọ na lẹ khian, ne I je na gualọ khian. Ọsẹ mwẹ, a ta dekọlọ a miẹn mẹ ẹdẹ. Eni a khare. I, wẹ a ye sukpa wẹ a? Ah, ma wa mu ka o. A miẹn egbe o. Dede mo so bi o mẹ. Ọbalegi nọ. Ejọ mwa mo so bi ẹvbo mẹ. Ọbalegi wash wash akọn, uyọ ma khian ghele. Akpe wan. Ne oro na kọn gha mose. Ọkpitaba kua kpe Morocco. Yes, a kpe Morocco. Ọkpọ uyinmwẹ dan kua. Akọn nọ kaka ẹre. Akọn ne ima. Akọn mwẹ mwẹ. Ọ wa kpe ya kua. Akpe wan. Ọkpa ke Morocco, emwi kemwi ne ọ mu ya kua. Akọn mwẹ, Ọ wa kpe ma dan kọ. Ẹkire o. Emwi ne ọ ma, ẹ ma ya sẹ edian. Akọn ma kpe, akọn ne ọ wu, akọn ne itaba gbe, akọn ne Morocco gbe, unu ne ọ wia, unu ne gia ru ẹse ne ọmwa vbe a wa guan, ikian ivẹ ladian, ẹ gia miẹn iwinna, eni ma kpe, do emọ rrọọ. Iyobọ na, ẹ ma ru, gọọmẹnti ọ wa rhie ebe ne ima vbe Abuja, ẹ ma wa ya kpakọn khian. A i miẹn ne ima ru ọ, ma kpakọn mwẹ mwẹ, akọn na ghi lo, a kin zigha, ma wa kpe ya. Ma mwẹ ibasẹ ne ọ karriọ ọba rhie ne ima, ne ima ya do ẹki na, te ima wẹ, ọ karriọ ọba mu ima vbe owo, irẹn wẹ ne ima dee, ma do ru ẹse ne agbọn. Ọ wẹ irẹn gha rrie ẹvbo na, irẹn ma ho ne akọn do wia ye irẹn ruẹ, ọ wẹ irẹn gualọ rhunmwuda ọna, ima ya kpe akẹn da rrọghẹ, ọ ye ima rre. A na de mọ rrọọ agbọn eso wẹ tobọ wẹ a kpe. Ini igho wẹ a kpe na kọn na. One two, bonanza nọ, one two. Ẹo, one seven na. Ẹ, ogia de ne one two. Ma tobọ ima rre. Oh. Uwa, 500 ẹ họn wa ya kpẹkẹrẹ ra do. Nọ na kẹ ya te one two nọ, one seven ma ya kpe. Ah! Madam, ive gbẹki. Ọ gha re 500 nọ, ma kpẹ do ya fo nẹ. Vbene ọ ta ye nian, owẹ na wanrre, a na miẹn wẹ akọn. Ẹ, a i rhunmwuda ekhue fua. Ekhue fua, wa ẹ, yan ma te ye nuẹn. Akọn vbe mwẹ ma, do wa kpe 500 ni tie ẹre ne uwa kpẹ. Igho ne uwa mu unu jini ọkpọlọ gbe. Ẹhẹn. Madam, ọ ma rhie six rre. Ọ ma na five wa ẹwẹ rre, wa khian. Madam, a guọnmwẹ egbe kpa. Wa khian. Madam. Ọ ni igho lọghọ. Ee, rafia bọ ga wẹ. Madam, rhunmwuda Osanobua ma na wẹ. Dọmwa ne ọ kpẹ wẹ tobọ nọ abi. Sọ ẹ. Ẹsẹ ma, la ro vbe mwẹ. Ọbalegi ne ọ ga. Akpewan. Wa ka brother. Aha, koyọ. Do khian. Mọrẹghe. Akọn. Erha mi. Madam. Ọ na wẹ mwẹ ve. Wẹ u. Madam. Ah, rhie ba ẹre la o. 1200 na khin. Du wa kpe ne uwa ẹwẹ rre. Ah, wa ta lọgbe, du wa kpe ne uwa kpẹ. Wa kpe wan mẹ. Okay. Ẹ si egbe. Wọ mọmọ. Ya, imẹ. Amọmọ wẹ hia. Gie, gie, gie kpẹ. Emwi ibiẹka ya ne ọ ma sẹ vbe wẹ, a kpe iran re. Ọ mobọ nọ ne uwẹ ma kpe akọn. Madam, ọ ma mu egbe ne ọ kpakọn na. Ẹko. Ẹ tẹn mwẹ vbo. Dayi. Ẹghẹ ne ọ ya lu unu ma ghi rre evba. Ẹsẹ na ma wẹ, I a rhie ikaki nọ. Ọ wa sẹ vberriọ nia. Mu ẹmwẹ. Madam, tota. Dayi. Madam. Madam, ẹguẹguan yi iwinna mwẹ na khin. Ẹ mu tama wẹ vbene u ya do ẹki hẹ. Ya gbe mọmọ wa. Madam, gẹgẹ. Ọkha, ọkha. Wa ẹko. Dayi, dayi. Ya, ena khun. Wa ẹko. Ena khun. Ẹko. Akira le kere ba udu a, udu a kpẹ yi. Gha kpẹ hin. Ọsẹ vberriọ ni nia. Tie, ọsẹ ni na mẹ o. Ọ kẹ 200, madam, gẹ kpẹ, gẹ kpẹ, gẹ kpẹ. Ọmọ igu wa. Ọmọ igu wa kpa. 500, madam. 500. 500. Gẹgẹ. Ide. Iye. Madam, gun ẹkpẹ kọna. Ọsẹ, iran gbe mọmọ wa. Ọ na khuan kọnọ kpe. Righo mẹ, righo mẹ, righo mẹ. Mẹ gẹgẹ wẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ, wa wa khian, wa wa khian. Madam, I ma kpẹ fo. Ẹ wẹ, a khian. Irigho ne uwa nẹ. Wa khian o. Madam, wa sẹ kọn okhan na. Ẹ, si a e. Ọmọ mọ so via wo mẹ. Gẹgẹ. Wa wẹ gbe se mọ na. Ọba lady. Wọ tie mwẹ a? Eh? Wọ tie mwẹ? Jaje emwi rhọkpa. Nẹmwẹ ma i guẹta. Ide ya ta. Oh. Ah. Do ma mu egbe. Ya ta, ya ta, ya ta ide. Wẹ guan nian. Okay. Iye emwi ne u gualọ nẹ, wa emwi ne u gualọ. Gua tie ABCD. ABCD? I gua tie o. Ije. Eghi mi na je school, eh? Mo mu first the class of man. Ije. Mo wa mu first, ọ ma ni emi rẹ, akwakwa, ọ ma ni ama ebi ọe. Ọ do mi mẹ first, kpe vbo na. Ije. Tie ma mẹ ne u mẹ dan mẹ. Eh? Tie nian. ABCD. Ọ ma i guẹ tie. Wẹ wẹ tie, ẹ wẹ tie, ya tie, ya tie. Tie nian, I neke ni rhie. A, B, C, D, E, F, G, W, X, Y, Z. I tie fo nẹ. Uwa miẹn uwa ba sẹ mwẹ rae, uwa, u ba sẹ mwẹ rae. Ọ ma, no wahala. Ọ ma ke ọ ya mudia, I ke tie ABC to Z, ọ ma ke ọ ya mudia. No wahala, sha, no wahala. Ẹ ma lọghọ egbe la kẹkide, ẹ ma la kẹkide. Wa do ba mwẹ mwa. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre, ezuọ ẹmwẹ okhuo. Unu nọ, ABC to Z, ọ ma ke ọ ya tie, unu na kpasẹ vbe a, unu nọ, unu nọ. Okay, ọ ka ghe mẹ ni gualọ, ọ ka ghe mẹ ni gualọ. Zegbe kherhe, a ti zegbe ne ọ ba gbe iwe mechanic, ọ khẹ ọ dọlọ imoto, iwe ne ọ mudia, ne I ka khọ ọmwa nẹ, ya khọ ọmwa fo ne ọ do dọlọ imoto yi. Erriọ ọsẹ, nonsense. Emiẹn owo dan a rre ẹzi akọn, akọn ne ọ giẹn, akọn ne ọ wia, akọn ni kpe wọe. Ghọe, I taba a wu ye akọn, Ọbaleghi wa khian ẹmwẹ. Morocco a wu ye akọn, Ọbaleghi wa khian ẹmwẹ. Uhiẹn ya sẹ egbe uyinmwẹ dan, te Ọbaleghi kpẹ hin unu rre. Akinzigha, Ọkpakinzigha, akọn mwẹ nẹ, akọn ne a ghi lo, akọn ni kpe wọ, akọn ne ọ suẹn bu nẹ, eya fẹfẹfẹ te ọ wa kpe ya. Uhiẹn yi, ọ ka rrie ọba nọkhua, ọ rhie obọ yi ima eke. Ọ wẹ ima de ẹvbo na, ima do kpa kẹn da dọghẹ. Ọ wẹ rhunmwuda rẹn gha rre, rẹn gha rre, akọn na dẹdẹ wo su irẹn yeye, ọ wa wan ni. Ọfo. Rhunmwuda ọnii, ima ọnii rhọkpa sunu da wa. Rhie iwan yọ. Dede mose ovbi iye mwẹ. Ọbaleghi. Ediọnmwa mose ovbi erha mwẹ. Ọbaleghi. Sayi mose ovbi iye mwẹ. Ọbaleghi. Ọbaleghi na ima wa lo. Ọbaleghi na. Ọmọ fo ne uwa wa lo. Wa vbe khian na ya kpe egbe ya. Ayo, ma ẹvbo ni ba re. Uyọ ma khian ghele. A miẹn emwi ne kpe. Ke na kpe uwu egbe ya. Ayo, a ma rhie ebọ ni ma. Egbe. A vbe egbe ya. Ma kpe o, a miẹn emwi ne kpe. Ọkpe, ọkpe, ọkpe. Iye ọkpe. Ọkpe. Mẹ ọkpe gbe ya mẹ gualọ. Ẹ o, ẹ kpe gbe akọn kpa kpe, akọn. Ọkpe. Ọbalegi, akpe ene wana. Na kpe gbe ya. Àwa ya kpe gbe ya fẹfẹfẹ. Sokpan ọghan oye. Iya. I gha hasa. Ẹ igho nọ. Lare ne u do ya kpẹ. Ya kpẹ wan mẹ. Oru wọ ye o, ẹ ghe rhọkpa wẹ. Iye. Rhọkpa wẹ. Ẹhẹn, ye ke ye o. Wo wa na kpẹ. Adesuwa na kpe gbe. Lare mi. Osayi. OZ. Sayi. Ma gele emwi na ye OZ kha. Ọ ya kha. Ọzuọ nọkhua ne u ma kọn. Zẹ yọ, ọzuọ ne u ma kọn. Ya ru mi mẹ. Igha nu ẹvbo. Iye ẹzọ na kpẹ. A kpẹ e. Igho a rre ban. Irẹn ke ne ọ la ẹre, I gha gualọ ma miẹn owa vbọ ye. Ọbalegi, akọn ọkpa ya kpe, akọn ọkpa ọ kpe. Iye, imẹ vbene a wọ na hẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ikpa ye dẹghe iran nian, ya sakọn di iran. Ghe mwẹ, emwa ni khian khian vbe ne odẹ iran khian emwi ne a ya kpakọn khian. Ẹ na wẹ ne iran do kpẹ akọn ghẹ akọn, ẹ ma sẹ. Ọbalegi. Iye do! Erha uwẹ ya. U ma miẹn emwa ni khian vbe ore, u ma rẹn iran dẹ. E brush ọkpa ne iran ya kpẹ vbe ya kọn lele ya khian. Vbene a miẹn wa ghe emwi wa kia wẹ. Odẹ iye sẹ ọre kede na. A mu eso gha rrie hospital vbene ima ru ẹguan na. Ne iran ya kpẹ eso akọn. Vbene esagiẹn ya vẹ ẹko vbe unu ẹn, ọ wẹ ne irẹn ye gbe owa, esagiẹn ya ivun otọ. Iwu! Yo, Balọmẹ o. Ẹdẹ ne I miẹn nene avbe ibiẹka dan ni, avbe ibiẹka ikpia dan ni. Ọ wẹ brush ni, enene Ọbalegi ma vbe ọ gua tie ẹre. Ọ wẹ ọ gbe HIV, ọ wẹ ọ gbe stomach ulcer, ọ wẹ ọ gbe akpaligi akọn. Avbe emianmwẹ ya, ọ wẹ ọ gbe ya. E brush ni ọkpa, eyan ya kpẹ vbe oya akọn. Ohan na gu ẹre muẹn, na ya kpẹ vbe akọn. Iwu na. Ẹ mu a rrie hospital vbene, wẹ ya yi igho vbe ọkhan na ma mu HIV na. Ẹ o, I ma ya yi. Ẹ mu a rrie hospital na. Erha rre vbe uwẹ khian miẹn tama ẹn. I ma ghi rẹn. Wọ rẹn o. Ẹ o, I ma ghi rẹn. Wọ rẹn o. Brother, wẹ lare lahọ, wọ rẹn o, wọ rẹn o. Vbe khian ghi wẹ hẹ na lahọ. Vbene agbọn ra osẹ na, vbene agbọn ra osẹ na. A na ye mu uwa hu. Lahọ. Yo, Balọmẹ. Lahọ, wo, do rhie iyobọ mẹ. Lahọ. Gọmọ, ọmọ ite vbe do sẹ nian. La yẹ yeke. Iye kiro mẹ, erha ma de nọ. Iye ru owa o. Iye kiro mẹ. Iye ru owa. Iye kiro mẹ. Ah, baba, iye ru owa. Iye ru owa. Ọna ibatokpia, ibatokpia. Ibatokpia vbe onurho. Baba, lare iye ru owa. Baba, ibatokpia vbe onurho. Iye kiro na. Gẹ, baba, iye ru owa. Awo ni gburo na do ba wẹ. Wẹ, wẹ, ya tie wẹ da nọ, ya tie wẹ da nọ. Gẹ do fian na. Wa gbe vbe oro o. De na fian vbọ yi. A fian ku ni na. Wẹ ma ho wẹ a kha mẹ, wẹ ma mẹ sobọ sian. Iya, a ya do ke na. Ogie mwẹ, wẹ mwẹ a ni tie wẹ da. Inu wa gba ru owa wa. A wo kha kpa nẹ, wẹ ne ọ do gun ẹghẹ, ibẹdi ni ẹ ghi ma. Ndo do anybody yi nu. Ẹ kere nu ru. Ẹ wẹ na kuro lẹga gbe. Ipa dọmọ sa. Ikpiru a. Iye a na khin. Iye wẹ. Mẹ ọ tie ẹre na wẹ ne ọ do gun mwẹ dẹ ni bed mwẹ. I capital nọ. Wẹ wẹ. I capital khin. Wẹ ya, ya, wẹ capital, wẹ. Baba, ọghe nọ. Ọna ya nọ do khian na kpakọn. Ọbalegi. Sẹ ma wẹ. Ẹ kpe mwi nian, ẹ kpe. Ọbalegi. Dia nẹ. Ebe di dọlọ, capital khin. Iye wẹ ni do kpẹ. Iwẹ ne ọ gun mwẹ do vbe. Ẹhẹn. Isẹ vbe iran ma vbe sọ ne u ya winna vbo. Mẹ ọ wẹ ne ọ do ye obọ wẹ, egbe ne ọ ya ye obọ wẹ, ọ gu ẹsẹ ra ne ọ lu ehama. Kakabọ. Ye ne ọ khua. Ẹmwata gele nọ. Irọnmwẹ uso vbe owa mẹ te wẹ te ọ gbe iran ma ye obọ. Epa, epa. Wa dia yi. Wa ye obọ ka o. Wa di bọ na, wa di. Wa sẹ o. Ẹ wu eke wa vbe yọ na. Ha? Ne I ya winna nọ, ne I ya winna nọ. Una ke wu. Wa na khulo gine egbe tu jọle bed yi. Awa ma. Ezipẹ ke. Baba, vbe ghe ezipẹ. Awa ma. Ah. Ye nọ khua. Ah, bros, iyobọ ye. Ọnọ vbe ọkhan. Iyobọ yọ ẹkú rẹ, wa iyobọ kan o. Iye wo ni wa iyobọ kan mwẹ. Hello. Inspector Imagbe ni hin. Ah, ye. Epa, la ma sọ police. Iya, mẹ gha ma police tia. La ke boys eva wa bu mwẹ, boys wẹ eva, wa dian bu mwẹ, bu mwẹ a jo wu ye mwẹ. Ro wu ye mwẹ baba na. A miẹn ghi rre owa, wa ta iro owa na. Iran wẹ ne I ghi rre owa. No wahala. Wẹ ma trust me. My boss. My boss. Yeah, yeah. Hey! Wo wa te package vbe nana? Iye. Agba! Iye. Ọga o. Hey! Wẹ ma. Ọmọ wẹ te wa package wẹ na. Ah, I gha dia agbọn arriavbe, eh? Erha ne ọ biẹ evbare na, ẹ biẹ evbare avbe. Ah, erha mwẹ ye obọ mu ibọ gbe. Eh? Aja! Daddy, wẹ miẹn na ne uwẹ ya winna slow. Agba! Ya drive slow. Erha ya. Eh? Miẹn, ọna sẹ, mẹ a rhie igho na ya fẹ a gualọ mwẹ. Imẹ ya ne uwẹ nian. A gualọ mwẹ vbe a rhie igho na hia miẹn. Ọkọ mwẹ, iwọ na sọ mwẹ luo. Miẹn, miẹn. Ọ ma yi vbe ẹghẹ ne a ya lele. Gba. Meanwhile, ẹ ya mi meri. Eh? Meri ru owa. Ẹ wẹ ru owa. Ọ wẹ ne tama ghi ru owa. Ọ wẹ ne uwẹ khama ghi ru owa. Ọ wẹ ne khama ghi ru owa. Gu mwẹ a khian ni ya miẹn Meri rre, eh? Gu mwẹ ya miẹn Meri. Gu ya check ẹgbẹn, confirm, confirm. Ẹ gbera na. Daddy, a mẹ ghẹ ne u ya ku. Ẹ gbera mwa na. Daddy, I vbe rhie igho nuẹn nẹ. U gha move gberra mwa ni, I move wẹ. Wa mudia, ide. Mary! Mary! Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ, egbe ọmọ mwẹ rẹn mwẹ ru nian, iran rre owa. Eh? Iyo. U mwẹ rrie evba nian. Wẹ tete yo. Girlfriend mwẹ nọ kun ya khian. Irẹn gi mẹ gie uwẹ nẹ wẹ a rrie owa. Eh. Eh. Ọ ma wi mọ rre ni bu ẹre ni khama ẹre wẹ. A rrie owa. Yo, okhuo de na, okhuo de na, okhuo de na. Mary! Mary, larre okhuo de na! Larre okhuo de na, okhuo de na! Larre okhuo rre! Mary, so wẹ rre owa na khama daddy wẹ ne ọ khama imẹ wẹ rre owa? Eh, te I gha vbiẹ. Te u gha vbiẹ? U ye ukpo vbiẹ? Ọ wa yi ku, ọ wa yi ku. I, ọ yi ku. Baby o, ani hin. Uyi. Once. Boy, afa na wa kọlọ khan. Wa wẹ ma na yi. Odo mi ma. E girlfriend mwẹ na hin. Bẹghe keke na te na wo wẹ ya wẹ na. E gẹ mwẹ nọ. Ah, girlfriend mwẹ nọ. Uyi. Uyi. Ọna ẹdẹ ne mẹ khama mẹ a rrie. E girl mwẹ na khin na, for a very long time, she has been my girl. Tu mẹ mẹ. Wẹ zo, ma te ni ma mẹ na. Ani mẹ mẹ. No, jẹ te mẹ kẹ ma mẹ vbiẹ. Uyi, e girlfriend mẹ. Gẹ do do mẹ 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 ya. Mẹ ma wẹ girlfriend wẹ. Two kiss am. Two kiss am. Wẹ zo, girlfriend wẹ. Wẹ mẹ kẹ a rrie ma na. O wi mẹ yi na khin, o wi mẹ. Ọkpẹ nọ ke avbiẹ, ọkpẹ nọ ke avbiẹ. Tami ya ni wọ nia. Wẹ rre jẹgẹ. Jọmọ kunu. Ne uwẹ na rre vbe asọn ni, mẹ bọ wẹ sẹ. Iran rre yẹn ka bọ kpẹ dian. Jọmọ kunu ẹ. Ẹ wẹ ta na. La viẹ ẹghẹ mẹ disturb mẹ la o. Ne imẹ rhie ẹghẹ ne uwẹ? Yes. Two kids ah. Yeah. Uwa mwẹ na khin na o. Uyi, ẹ girlfriend mẹ. Wẹ, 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 wẹ. Ipa mi, ẹ girlfriend mẹ ni a rhie. Ọni ọkpa wẹ de bọka udu, udu ẹ ma, udu ẹ gbegbegbe. Wẹ họn. Ẹ yo bọka udu, udu ẹ ma. Wẹ, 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 are you mad? Uyi, girlfriend mẹ. Akhian o ya gba girlfriend wẹ wẹ mẹ. Uyi, girlfriend mẹ. Ẹ wẹ, wẹ, no look your chest o, boy. Uwa gbinna. No look your chest o. Okhuo de na, uwa gbinna. Uyi. Uyi. Hey, no dey palm me, girl, no dey touch me. Ọna igbinna, ọna eku. Forget it. Uyi, tuorre. Tuorre mẹ. Mudia, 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 mudia. Mudia, owera mwẹ na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Owera mwẹ, rule number one. Uwẹ rhie nẹ. Ẹ forget. Uyi. Ẹhẹn. Viọ nọ guẹrẹ, viọ nọ guẹrẹ. Uyi. Okhuo de na. Uyi. Olúwa ló wẹ̀. Wa ẹ sẹ sẹgẹ wọn na. Uyi. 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 Yes. Forget it. Uyi. Wa ẹ sẹ yọ. Ẹ ti wuyele wuyele. Ya gbe sẹgẹ wẹ kua. Uyi, ya gbe sẹgẹ wẹ kua. Uyi. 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 Ya gbe sẹgẹ kua. Ya gbe sẹgẹ. Mudia, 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 mudia. Mẹ. Uyi. I will kill you. I go, Uyi. I go murder you, Igboa. Wẹ, Igboa. Uyi. Ya Igboa ni Yoruba. Yes. Imẹgbe. Enu viọ rre gbe. Uyi! Uyi! U mudia hẹn mwẹ. Mary! Mary! Olakpa! Holy there. Iwe ko jaba. Wa tie ladian o, wa tie ladian, wa tie ladian. Iya, Mister Wadia, u gha ghi goyi na. I ma wa ya kpa ye office rre si, ma ya kpa station rre si, u go lele ima dee. Lare ekhue ru wa ua. Ọvbokhan mwẹ gold necklace ọghẹ, a guan kan na. Lẹdẹ ne ekhue mu vbe eva vbọ ni. Ẹmwẹ gold necklace a ta na. Ẹ yo gu guan. Iwinna ima. Ẹ ma do vbe emwa, ima lele a dee, ima do vbe iwinna ima mwa. Uwa ẹko ye ugbe eva gu mu, ima ke iwinna ima fo. Wẹ ni hire. Officer, ivọ sunu. Madam, Mister Owadia, ọ do report vbe station ma wẹ. One of your girls, ọ do a necklace ọghe ọvbokhan rrie. Yes. Ẹ DPO na gi ma dee ne ima do arrest the girl rre. Mẹ te wẹ ovbe nọ ban. Ẹ na te wa ya de fian wan. Si let's go there. Epa. A girl don do necklace ọwẹ wẹ họn. Yes. A root or any a root. Erriọ vbe gbe statement, ọ wẹ root. A gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ ọ durrie. Ọmọ, ìyá tí èyí kò rẹ. Ipò ẹ̀ dẹ̀ mú ẹ. Ike dẹ̀ lọ́rọ̀ kan ní ẹ̀. Epa o, iran nọ wọ takpa. Ẹghẹ na do gold ni, owa na do ẹre, emwa na do ẹre. Emwa na nọ, emwa na wa nọ. Iye, Mister Wadia, ọni rhie ma wẹ te uwẹ do gha vbiẹ owa igbe a gia. Kakabọ, ẹdẹdẹ gbọ ya rre. Ẹ, ọni a ta na. Ẹmwẹ gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ, ẹ a wa ta na. Ẹ a mu ọmọ ẹ wọ wẹ gold necklace. Ekhue zẹdẹ rua okpia. Ẹ gold ọvbokhan mẹ. Àwọn ẹlẹkùn emu ma wa gbọn. Ruth. Madam. Okpia na rre police rre. Ọ wu du ye gold necklace rre. I ma do gold rrie o. U do ẹre rrie. U do ẹre rrie. U do gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ rrie. U do ẹre rrie. Irua, irua, imẹ mi ta. Wọ́n fẹ́ ni mo ní ká wí yẹn náà. Ọ̀hẹ́ pọ̀ ní bọ̀dà mi. Wẹ rre police do ya mu mẹ wí do gold rrie. U do ẹre rrie, gold ọvbokhan mẹ. Wẹ mẹ nọ imẹ ya rrie ẹre. Imẹ. Officer, igba uzọla, ọ ya rre do ya lovbiẹ kevbe emwa, ẹ a sa mẹ. 4000 naira, ọ mwẹ mwẹ re. Iba wẹ ra? Ẹ i gha ta na, ẹmwẹ gold necklace ọghe ọvbokhan mẹ, ẹ a ta na. Mister Wadia, ekhue zẹdẹ rua o, a wa lalọ a o. So, a u kun ẹwẹ vbe ru. Wọ vbe ukun, wọ vbe ya rre police. Wẹ ghi khama ọvbokhan mẹ. Wẹ ghi khama ọvbokhan mẹ. Mister Wadia. Gold ọvbokhan mẹ, I khama ẹwu mẹ nọ ra. Osho free, 4000. Ẹ tete gbe udo, udo awọ ọghọ ẹ. Wọ́n yan ẹ. Gold ọvbokhan nọ. Ẹ rhie gold ọvbokhan mẹ. Okay. Fine. Ọ wa ma, Osho free. Officer. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ọvbokhan irẹn ọ yan gold ni, ẹmwẹ na ẹ fo ma, a ya ta fo vbe station. Ọvbokhan ni, iro nọ rre station, nọ ghi ma rre station, a ke ta ẹmwẹ ni. Ọ vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ, mẹ rhie sẹ ọvbokhan irẹn vbe bed. Oghe nọ. A wa lalọ a o. Corporal. Yes, sir. Mẹ ma wẹ emwi oya na ghẹ. iyẹn owiẹ ẹghẹ na, ọga gi ima dee, DPO gi ima dee emwa ba. Vbe a ghi do ru ighẹ rre? Sir, e DPO gi ima, sir. Shut up your mouth! Yes, sir. Lare, Mister Wadia, you are under arrest. Ne u na ye officer uhunmwu gbe ove gha die emwa. Wẹ emwi ne I kha ya? Corporal! Sir! Arrest this man! Yes, sir! Mudia nẹ, ọ ma sẹ vberriọ nọ, wa dia fẹko ta ẹmwẹ na vbe emwa na, wa dia sẹtin vbe emwa na nian. Officer, I kue na arrest man na. Rhunmwuda ọmwa sẹ emwa na nẹ, te ọ sa. Ọ wa ha ẹse. Igho mẹ! Igho mẹ! Igho mẹ! Igho mẹ! Officer, u wa wo bi hẹn. Wa ha ẹ! Bọla khuẹ mẹ te. Efa na te. Vbe irẹn mwẹ na, ẹdẹ ke do gbe ima miẹn mwẹ. I wa viẹ nẹ ẹdẹgbe. Ena wẹ iye mwẹ ọ do egbe ẹki na. Ah, iye uwẹ, uwẹ ọ do egbe ẹki na. Ẹ ta owẹ ma mẹ vbe. Ya mu ẹgbẹdin vbe iyeke owa. Ya mu ẹgbẹdin ne u do viẹ vuọn rẹn. Evba ẹre na ẹre gu ma mẹ vbe evba. Ẹmwata, wẹ wẹ Adesuwa. Mẹ rhie adian do tota. Iye, what are you trying to do? Gini wẹ tama ima na? Wẹ tama ima vbene ima ya rre emwa na nian. De emwi ọkpa ne u gualọ vbe ẹdẹ agbọn wẹ na ne ima ma ru nuẹn? Nọ mwẹ. Igho nua. Ẹmwata. Evbare nua. A ru sẹ ma mu doctor ne ọ gha gba ọghe wẹ owiẹ ota ẹdẹgbegbe ya fẹfẹfẹ. Wẹ sẹ. U na wẹ ne ima suẹ. Ne ọ ya kpukpa kọnmwi ọkhan kherhe, vbe ogieva gie owo. Yẹ iye, vbene uwẹ khian ma sẹ na, eban wẹ uwẹ ye gualọ ovbi ọkhan ne u khian lele. Eban wẹ uwẹ a ye rọnmwẹ ọdọ. De te uwa rere, wa rere tama ima. Vbene erha ima wa wu ni na wa gualọ ọdọ wa rhie nuẹn ne uwọnmwẹ, ne egbe mẹkẹ na ọ khin ima. A wa khama egbe, egbe iwe emwi ne ọ khẹke, a fọn obọ ẹre nuẹn, ọ gha khian. Iye, iye ọwọ ọwọ na. Ọmwẹmwẹ ne ọ ma ẹre, ọ na ma yeye. Ọni sẹ ne uwẹ wẹ. Ne uwa ta na rhọkpa ẹre odẹ. Ne uwa ta na rhọkpa ẹre odẹ. Wa ya rhie ladian. Emianmwẹ oya, ekhue zẹdẹ muẹn yeye. Wa ya rhie gun mwẹ. Anihi. Wa ma na rhie ẹre. Wa miẹn ikun emwi vbe otọ. Wa miẹn ikun emwi. Wa wu. Ma wa mu egbe, ma wa ya he wẹ zẹ. Erriọ sẹ. Erha ima wu ma ye hẹ. Ma sẹtin he wẹ. Ẹo, de emwi ọkpa ne ima ma ru, ne u miẹn eke na mwẹ ọghọghọ. U na wẹ ẹo. Eve ne uwẹ ma viẹ vbe erha imẹ rre agbọn. Eve ne u ma viẹ vbe ukpo, u te do biẹ ne ma ya fẹfẹfẹ ne erha mwẹ. Wẹ na ya viẹ ma ovbi ọkhan kherhe gẹgẹgẹgẹgẹ. Ye mwẹ na tie, ẹo, iye, iye, uwẹ so mwẹ, ẹhẹ, kọ mwẹ, mẹ wẹ a gui, I wa wu, iye. Ẹ kha be, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe na, wẹ emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn khẹ ruẹn, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn khẹ ruẹn. Ya de packet sugar rre, wa viọ irọn, u ya wọn obọ ọkpa vbe ga ẹre. Ẹsẹkpo wọ ọnii ghi vbe rhiẹnrhiẹn, I na do wọn guẹ, u na ye fọkọ na, u na wọn iga ẹdẹ ọkpa. Ọnii ma ye vbe suẹ. Ah, iye, wẹ ọrọ na. Imade, u ma khuo vbe owa. Wẹ mwẹ ọdọ. Evba ni ọ wu yi. Ama, wa wẹ sẹ. Iye uwẹ ọrọ na. Vbene I wẹ ne wẹ sẹ ye. Wẹ mwẹ ọdọ. Evba ni ọ khian wu yi. Wa wẹ. Ọmọ ne ọ wẹ ni ẹ lori eni, ẹ miẹn eni ọ te ya wu. Ọni sẹ ne u ta, ọ wẹ tua gbe. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre, ezuọ ẹmwẹ ọkhun, wa zẹ ye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ vbe na mu yọ. U ma zẹdẹ rhie yi, u ghẹ te mẹ baba sọnnọ. Ya fẹko guan ẹre, u te mwẹ ladian. Mẹ vbe fẹko te kpọ ni. Wẹ vbe ovbi uwẹ nẹ? Well, Esagiẹn ma flow with me. Vbene ọ ya ru, ẹ flow. Atiku rẹn ẹghẹ ni, ovbi igbo ne ọ gha rre owa erha. Wọn zọ nian, ne ọ gha rre owa erha. Ọ gha rre owa erha. Ẹhẹn. Ne ọ gha mu bread nu ni. Ẹhẹn, ọnii. Uzọ khian yan wọn na. Na ẹmwẹ. U ya tama imẹ na re. Imẹ nẹ, I mwẹ obọ vbọ. I ma rẹn ọkpa ma eva vbọ ni. Egbe ne uwẹ ta na, mẹ mwẹ ọgha vbọ. Ọ ye mianmian egbe kakabọ ruẹ, gbe wẹ a mianmian nẹ. ye egbe rre ese, a miẹn ekian rre mu gie werriegbe, vbene I fẹko ta na nian, owẹ a họn, wẹ rẹn. A wa ẹko zẹ vbe oba nian, owẹ na khuẹ fiu, a wa rhie imoto, a rhie gie erha. Ovbi igbo wa rre do nọ kie bread. U vbe suẹn o. Ọnii wa do wẹ ne ogia sẹ do a tama. No, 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 ọ vbe suẹn yi. Usọ na, wẹ ma miẹn ya wẹ vbiẹ. Ẹ koko wa, wa va nọ. Wọ sẹ ne I khian na va nọ, ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na. Ọ vbe gbe ọyan mẹ, ọ yan owẹ nọ. Te uwẹ ghi mianmian ọtuẹn ne ọ wu ukpo eva ne ọ gberra. I ru emwi ẹnrẹn, ọ khọ ghe ovbi uwẹ na. Ọtuẹn ni, ẹ ọmọ na ya khọ. Ọnii ọtẹn mẹ. Ibu eva rrọọ. Ọtẹn mẹ, ọ mu ẹko ne uwẹ a? Wẹ mu ẹko mẹ, ọtọtuẹn nọ. Okhuo na ma ru tọ. Ọtẹn mẹ ne ọ wu ukpo eva ne ọ gberra, ọ ma he kẹkẹ. Ẹ wa ya va egbe rrie oghe kpakpa ẹre. Wẹ mẹ mẹ wẹ ọmọ ma kherha, ọ khin ye. Oko. Wẹ ọ ma khuo na khọ tuẹn. Oko, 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 oko. Wa ghe o, wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe. Iye, ya wu wa wu. Unu ko tu na. Ne irẹn dẹ mu sẹ na, ọ ma sẹ ne okpia vbe okhuo ya la owa. Ne uwa eva ya rhie ẹwẹ yan ẹwẹ, ne uwa ẹko emwamwa ne uwa ya biẹ ọmọ ne ọ maa. Ọ wa eva na rre, de ọkpa ne uwa ghi zẹ vbe asọn na? De ọkpa ne uwa zẹ vbe ogie asọn na, ne ọ ma gie uwa zẹ vbe avan? Ẹn? Egbe wọ wẹ nẹ a? A wẹ fian nẹ. A ma biẹ ọ zuọ ẹrukhin. Ihue ne u wia vbe egbe ẹre. Fuẹn! Ihue ya gie wa sẹ unu mwẹ ne I ya rri evbare. I claim ẹ nẹ. You see, ma vbe ọvbokhan na, esagiẹn ima flow sẹ. Oh, mu ọmọ na gie uzọ. La ọnii sẹ nẹ mwẹ. Ọnii sẹ. Evba ne ima ya miẹn vbe unu mwẹ. Lare gu mwẹ tama ruẹ. Zẹ gie rhie obọ lele. Ọ gha ke ọzọ ya kpa rrie ọlu. Ọlu rre egbe, a i miẹn otọ ọmọ na. Vbene ọ wa ye ra te ne ọ wa ye khian bread vbe do nian, u vbe return ẹ back to the owner. Uta na, asọn, uta ra kua, I ma rẹn otọ, wẹ, wa yan mọ. Okay. Uwa ma rẹn wa khian mu wẹ gie na. Wẹ wọ biẹ mwẹ, wọ biẹ mwẹ, I ma wa ne khian mu. Ẹ, wa mu gie government, government ya koko mwẹ. Ọ da mwẹ unu, ma rẹn ne gbe uẹ. I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, ẹ government ọ biẹ, ma rẹn government. Erha na, iran biẹ. Ẹ ma rẹn ne gbe uẹ. This man to man. Èyí ni ká máa wẹ̀ ẹ. Wẹ la wẹ, wẹ la wẹ gua wẹ, ovbi Aleke ni tuẹn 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 ni tuẹn uri rẹ. Zẹ vbe ọvbokhuo ogieva. Vbe irẹn do a biẹ lẹ ne uwẹ, irẹn do a suẹn vbe ekene iye mẹ na sọ. Sisi egbe wọ ni nẹ. Ọ ghi rẹn gha khia khian, uwẹ ma khia wẹ. Odumakputi. Iyọ. Kedikọdu. Ọdunma. Ẹ mu yan mu. Ihun ni mẹ wa họn ni. Zọmẹ na wa zọmẹ ghi họn. Mẹ ne si ghe imọ yan mu. Vbe na miẹn ọdunma. Ẹhẹn, ọ dị mma nia, ọ dị mma. Ọ dị mma. Bia kine kinji, ọ dị mma. Ah. A wẹ na do gu ẹzi o, wa vbe mwẹ yọ. Oko, oko, oko. Mary, oko, oko, oko. Kojo. Kojo. Hey. Oyin kpore. Oh. Anya mọ. Oyin mẹ nọ, mọ biẹ. Ah? Wọ biẹ? A khuẹ khian. Nọ ba tulẹ ye wẹ. A khuẹ khian. Mary, tọtọ gie egbe. Uwẹ ya kha mẹ wẹ, wẹ ma mẹ gha mwa vbe ẹghẹ ni. Eko mẹ gha rre uki nẹ. Ẹmwata. Mẹ wa mwa o. Mọ biẹ o. Vbene uwa mu sẹsẹ. Vbene uwẹ zọ sẹ. Ọ biẹ mẹ dọbo. Ah? A họn wẹ, vbene uwẹ biẹ na. Wẹ ọ rhie imoto ye obọ. Ọ ma rẹn te de jeep, a ye miẹn Benz 190 or Golf. Ku wẹ kọmọ, ọ je ugbo vẹ hian. Muyi. Ah, you fall my hand. Mary, u mwẹ tama wẹ. Emwi, avbe emwi ya fẹ ne ima gha ru ni, eni vbe gberra nẹ. Emwi ya mwẹ gọ ẹre. Họn, mẹ vba sẹ evba, mẹ ghi vbe ibiẹka vberriọ. Họn, ghe wẹ nian. Lahọ, ọse mwẹ, ya zọ evbi ro. Ne uwẹ vbe gualọ ọdọ mwẹ, ọkhọ ma mwẹ igho, egbe a khuẹ ọ vbe do a mwẹ. La wo wo. Jesu wa emwi dan, I bẹrẹ okpia ne mwẹ igho, vbe ọ i sẹ egbe rrọọ ni rre. Larre o, okue ye ye rre, ima ya suẹn hẹ, Lagos to Abuja, vbene ima ya make igho hẹ, a họn bẹrẹ okpia ne mwẹ igho, u gbe mu yi. Hai! Wẹ gbe imẹ. La wo wo, sẹ ne I ya re. Wẹ ma emwi ne ọ sunu. Ọ sunu. Ẹbẹ te wu. Ọ mu gie ẹgbẹ na wu. Ọmọ erha ni ye yi sẹ nian. Mẹ ya kpa wẹ ye ya wẹ emwi ya kugbe. Ẹ na wo nian. Ẹbẹ te wu. Ọ wu nẹ nian. So sad. Ẹ na mẹ ta. Ne ọ ra agbọn rhie agbọn vbe wu nẹ. Rhie agbọn. Mẹ ghe wẹ nian. Mẹ zẹ rhie agbọn, mẹ ghe ne rhie awọn dọ. A mẹ i vbe wu. Ẹ vbe da mwẹ egbe vbe a wu. Da rhie agbọn mwẹ ne ọ khọn mwẹ. Ah, jare, ebo ya kpitan wẹ life begins at 40. Unu gbe ma ye na. By December, I ya 37 years. Ẹghẹ even 3 years, I enjoy egbe mwẹ. Mary, wẹ kue mu ghe egbe ne u ya gha ruẹ. A ọ ya gbẹn ne evi nẹ, ma dẹghẹ. Oko. Ọ gbẹn ne evi yi. Ọ gbẹn ne evi nẹ. Life begins at 40, wẹ họn. 40 kpa eke a zi ọdọ. Ẹghẹ na, ya ha vbe bọ wọn dọ. Bẹn gbe ọkhọ. The big man ye. Mẹ moto. Ah. Ọ ma ti de Lexus, ọ ti de vbene jeep ye ya manage. Mary, ọ na rhie ma mwẹ wẹ, u ma mu egbe ne uwa ya fi werriẹ. Lahọ, a wa mwẹ ya ke ne u na rre nẹ. Wọ rẹn o, a rhie agbọn wẹ khian. Imẹ a rhie agbọn, vbe na rhie agbọn, khian wọn do kpẹnẹ gbe ọkhọ mẹ khian mwẹ. Ne ọ mwẹ igho, ne ọ lu igho. Ẹ, gbe ma ọkhọ ne mwẹ moto. Àwọn esi ọnire, u vbe mẹ dọgbọ. Sarume, ẹ jẹ wa ti wa rhie efa gie mẹ vberriọ ni. Sarume, udu ọ khian gbu ẹ, I ma ka khama wẹ efa la wẹ egbe. Ah, Sarume, u rhie efa gu mẹ. Ma wa kpa nẹ vbe owa. I tu wa khian gu ẹ. Sarume, Sarume, tama ne ọmọ ni ne kọ na nuẹn. Ya mu egbe oghẹ ni gudọ. Eye mi, I wa wu. Ọkhan na gbe mu a. Eye, ya tama mẹ na vbe iye mẹ vbe owa. Nítorí wẹ ke gbe mu ẹko, igbe dọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Uguan, igbe dọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn ọkhan na. Uguan, ẹgiẹgiẹ wa tẹ. Sarume, ghẹ ẹhun ẹrukhe. Isan ẹrukhe to wia. Ne imẹ gu ẹre nọ khin. Vbene imẹ mudia ne uwẹ sẹ, u ya khian ọmwa ne agbọn vbe agbọn rre na, na wẹ ẹrukhe ẹko ẹrukhe ya mu. De evbare ọkpa ne u ma miẹn vbe owa na? De eke ọkpa ne obọ wẹ de ka vbe owa na? Na miẹn wẹ orhiẹnrhiẹn ọvbehe na ya bẹghe ọnii wẹ. Mẹ ma ka khama uwẹ wẹ ọkhan na mu egbe oghẹ nẹ. Vbe ẹdẹ ne I bẹghe ẹghẹ, ọ viọ emwi na na ye izabọ na. Ẹ te mẹ ọghe ikuọ ye. Ikuọ ye. Igho ne imẹ zẹ ne uwẹ vbe school vbe owa na. Ọ sẹ ne imẹ zẹ ne ovbi imẹ ima ye. Egbe wo vbe imẹ emwi ne ọ khan na wẹ na ru ye ne u ma ru nene. Ne u miẹn ke na khian ọmwa vbe agbọn. Ne u miẹn ke na khian ọkha, ne u miẹn ke na khian oloko. Na wẹ ẹro. Sokpan orhiẹnrhiẹn ọvbehe ne u bẹghe vbe ore, u rhie ọe nẹ. Emwi ọkpa ta vbe ẹre wẹ, imẹ i do a nẹ egbe mwẹ ọta wẹ, de emwi, de wa gele ru mwa, wa khin vbe owa na. De emwi ne u ru vbe owa na, vbe ọ da wẹ ye owa na. Mẹ ma bẹghe iyobọ ọkpa ne u ye vbe owa na. Ene ọ wa rhie imẹ ekhọe nian wẹ, u wa rre emwi, wa la owa vba ni, emwi ne uwa rẹn ghe ọ wẹ. Kudẹ, u wa rrọọ nian, u kpa. Iya, de nọ ni vbe khin vbe, ọ vbe iye vbe nọ. Ẹ na wẹ nọ emwi ne ọ wan na. Iya. Nọ, ẹ ma nu wẹ. Ovbi, I wẹ ne ọ rre emwi nọkpa. Iya, te ọvbokhan ghi mu ẹko. Ẹ vbe na hin wẹ, a khian gha ta. Nọkpa ne ọ bu ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ, a khian, ọnii ọ khian ya solve the problem ya. Mu a wa ya. Gbẹgẹ, nene emwi ne ọ hanmwa vbe uwẹ kuẹ. Ma bẹghe okhuo ye okhuo rre uwẹ kuẹ. Ọmọ kherhe ne ọ i wa dia agbọn, a ma emwi ne ọ khighe, ọ lẹ rre uwẹ kuẹ. Ha? Ọna ma, ọna sa agbọn ma na rhuan, a ma emwi ne ọ biẹ si gie nian. Wẹ ne ọ rre emwi ne ọ mu gie, ne emwi biẹ, a biẹ ọna ye imẹ owa. Nene. Vbe a khian ikhuo a rrie? Iya, ọ ma bu aro wẹ, ọ bu emwi biẹ. Imẹ mu ẹko nian, she better lives. Ẹn. She better lives. Do bẹghe wẹ nian. I ma ka khama wẹ, ọ wọ ọkpa wẹ. Ọ wọ wọ ẹn nian. Ne irẹn ru na, ọsẹ vbene iye uwẹ wa. Ne iye uwẹ do ma sọnnọ na. Ha? Ne iye uwẹ na kpe fẹfẹfẹ, ibiẹka ikpia hia lele ọre khian. Ekhue ma mu ẹmwẹ vbe ọduẹ. Ha? A, ọ gbe iye uwẹ wa nẹ. Ọ wu ẹn lele. ni, eke ne ọ ye rre nẹ. Na wẹ ugie ọkpa. Wa a kha gualọ ya ni gbe. Enu gualọ mu. Ne I yi mwẹ do, isi aro khan na, I ma de gbe wa, finish. Kuyọ. I ma kpẹgbe. Ẹ o, ma kpẹ. Ẹhẹn. Ra, iwinna ruẹ i ye. Wẹ sẹ, baba. Ọni kun ruẹ, ọ da. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, baba. Ya kha nẹ wẹ, wẹ sẹ, baba. Vbene I ta ni, ọna gha vbe khuẹ, I vbe khuẹ ni, a i gie fo vbọ. Ọ te fo, u dọ vbe, u vbe ya rrọọ kugbe. Ọni ne ọ te kan wa dẹ bun ne rere fo, wa khama khian kpa. A khama khian kpa. Ẹ ma kpa na. U dẹ ne ọ bun. Ma o. Ọnana, ne I ye ru ne ikhuo ne ọ fua ya gbalọ na, u tuẹ ye uwu ne u ya wo, u rrọọ kugbe, u ya wo. Iwo ne I ya wo. U ya wo. Ọna vbọ, ne I ye ne ikhuo ya gbalọ na, epa na, na gbe ya ro. U tuẹ ye uwu ẹre, u vbe fuẹn kugbe, u vbe gbe ya ro. Wa wẹ ye evba khuọnmwi ya khuẹ nẹ, u ye ya wo, u gbe epa da, ne u gha do nọ khian zẹ do na rẹ. Wẹ sẹ o. Ọkpa yọ ne ọ lele khian mwẹ, emwi ne I viọ nuẹn na, ọmwa ọkpa gu ẹre lu ẹre hiehie, wẹ ọkpa ọ khian wa lu ẹre. Ọni nọ wẹ te wa kin egbe vbọ. A kin egbe vbọ. Ma o. De mu lẹ te mwẹ ke kpa. Ẹhẹn. Iran do ya mu mwẹ rria, wọn wa gbọn na te mwẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ o. Ma wa khu akpa. A khu ma rre fo. Wa fo egbe. Ala o. Yẹ wẹ o. A le ru mẹ. Kabọ, kabọ. Wẹ, u ya ye mwẹ rre o. Kabọ ya kọli wẹ ni, wẹ ni wa. Wa fo wẹ. Baba, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ o. Iyare o. Baba. Yẹ wẹ. Ọ mesi na hin. O. Iyare wa yo. Iyare wa yo. Yẹn ni uri. Wa ghẹ ye rre o, ọ fu egbe, rẹn ni wẹ te ọ fu egbe o, ya ro a yo rre. Ọ fu egbe ọmọ ọmọ. Ọmọ. Iye, vbọzẹ u ma na rhie evbare na mu ye owa khẹ wẹ? Ke ne erha ya wu, mẹ he mu idobo ye uwa egbe dẹ. Ah, ẹ o ye, dọmọ ne ọ wu mu idobo ye irẹn egbe. Vbe a i na miẹn hẹ evbare ni ho ni re wa ma gu mwẹ rrie? Iye, ọni wẹ mu ohu ya, ọni mẹ ka gu wẹ guan. Evbare ne ọ rhie akhin ye, ne u lẹ nẹ. Lahọ, emwi ne ọ khọn wẹ nian, gu ọvbokhan mwẹ guan, ne ọ lẹ nuẹn. Ẹ? Ẹ ọni, vbe a na erhunmwu la owa nẹ na sẹ? Ọ na la owa ya tuẹ yẹn ne u ma rẹn. Uwẹ na i do mu idobo yọ mwẹ egbe. Iye, de ẹyẹn ne I ma rẹn ni tu? U ma rẹn? Ẹ o. U wẹ ihọn. Dẹdẹ egbe nọ. Wa vbe ẹdẹ ọkpa vbe iwinna ma dee. Ẹ asansan ya tuẹ yẹn ne u ma rẹn. Wa vbe gbẹdẹ yọ a? Wa gbẹdẹ yọ. Ii, wẹ vbiẹ khekhe rriọ, uwẹ i do a yọn ghi ima. Ii, ọni, eba emwi ne I ye mwẹ guan kan, ọghe Osayi ne ọ rre station nọ. U ma te rẹn. Ọni na la rre unu gia kpa. Wa o do mu mwẹ a rrie owa. Do mu mwẹ a rrie owa. U ma na rrie evbare, u hẹ wẹ, ẹ wẹ ọ biẹ mwẹ. Ọ ma wa mu ikun mwẹ mu a rrie owa. Ọ rrie awuku. Ẹ wẹ ọ bi mẹ. Ekene ọdafẹn mwẹ wẹ. A do mu mwẹ a rrie owa, wa mu ikun mwẹ mu a rrie. Ne u na mu idobo yọ vbe egbe. Iyọ ni sẹ. Ẹ ra wili ẹre nuẹn ne u do mu. Iye, dọghọ ni nọ, ma tota na na ta na guan yan. A ta ye, ọ ni sẹ. Ma guan yan ẹn. Ọni. wẹ nene emwi mẹ. Emwa nọ. Ẹ ya wa ye, wẹ koro wa na. Aro wa o. Avbe aro wa o. Ah, nana o. Sister Bafa. Muji. Mary! Mary! Mary, wẹ rre ẹvbo na? Iye rọ agbọn ne mẹ kọ vbe dia. Ẹ ma ta. Ọsẹ mwẹ ni na khin ni tẹmwẹ ma wẹ ne Mary. Iye na khin na. I ma khama wẹ. Wẹ baba na wọn khun gbe. Wa ghi tie vbe do wu khun ẹre. Erriọ nọ, erriọ wa nọ. Baba. Epa dọmọ. Dọmọ sa. Dọmọ nọ wẹ. Wa bu khian. Ẹsẹ mi ni a ma wẹ ni. Ọmọ wa sẹre, Emuyi. Emuyi. Ogieva mwẹ o. Ogieva. Ẹyin nọ. Ọbokhian. Wa ko yọ. Ọtẹn mwẹ kọ. Dọmọ. Dọmọ sa. Mary, a na khin? Ọdafẹn mwẹ na khin na ma rẹn ọnii. Awa. Ọdafẹn. Oha mwẹ nọ. Oyọ. Uva mwẹ wẹ mu obọ na. O, wọ ni wo. Ọraka. Ọraka. To ni mu nia. Iran ha kpa nia, a ti do ghe mi. Ọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ. Epa dọmọ. Emwi ọ mu ima sẹ dia. Epa, la gui. Ma werriegbe do miẹn. Wa do gbede. Ọmọ emwi ne ima mianmian. Vbe ọ ghi yi? Vbe ọ sunu yi? Mary, wẹ na khin na. Mẹ na agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ kọ vbe dia. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Larre agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wẹ gha dee. Uyi. Do gu mwẹ rhie emwi na, Emiosigba. Ẹ fu ẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma ẹdọ rhiẹnrhiẹn uwa. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. Odo wọ ni u rhie kẹ ya. Odo bọ ni u ya sẹ owo mẹ ya rhie yan ne ọ rre ọba. Iyọn na mwẹ. Ẹ fu ẹgbe. Agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ o. I ma ẹdọ rhiẹnrhiẹn ya. Ya! Vbene a rhie aro agbọn khian. Ọkpẹ Mary, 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 Mary. I ma ghi rẹn emwi ya ru vbe eke ne I yo, ba mwẹ Mary, Mary. Ọ sẹ mwẹ tọtọtọtọtọ, vbene a si ẹwe rre isotọ. Emwi ọ mu mwẹ kpa vbe owa nian, I ma ghi wẹ. Ẹhẹn, Mary mẹ ghe ban. Ẹhẹn, yọ suẹn ra. Vbe ọ ya rọnmwẹ obọ, yọ suẹn ra. Obọ rrie okhuo. Gu mwẹ gu ẹre guan. Wẹ na ka ọse mẹ na, u na ka rẹn ẹmwẹ ne u ta na, u tae. Ẹghẹ ne ima vbe ọre na gba khian. E Mary ye obọ sudu wẹ. Okpia mwẹ ghe, irẹn mwẹ emwi ne I ya ru, irẹn rẹn mwẹ. Eo, obọ ya la. E Mary, okpia mwẹ igho, ẹmwẹ moto, e Mary mwẹ emwi ne ọ ya ru. Igho, 100,000, 200. Kevbe akpa rrie odukhunmwu nọ, vbe ọ ya ru? Akatere na la ẹvbo na vbe ẹre na, ẹdẹ te gbe Mary rẹn nẹ. E Mary ni mẹ ghe ban. Ọ ghi si enu wẹ na wa ta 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 ban. I, ẹ na wẹ wọrọ vbe itẹn do, wẹ ra nọ yan tọ vbe rẹn. Ọ bẹ avbe ikhuo na wa miẹn na, iran gha ghi rhie okere iran mẹ nẹ, iran do gualọ ọkpa ne iran khua khuọnmwi yi. Iran ma ghi miẹn eke khua khuọnmwi yi, iran do gualọ ọkpa, iran khua khuọnmwi yọ, eke ne iran khua khuọnmwi yi ni, wẹ emwi na tie ẹre. A ye miẹn, ẹ iran ghi khua khuọnmwi yi, ẹ ọ ye na. Kpọlọ bẹghe ban, vbe ọ yan ne wẹ vbe na fan vbe eghan. Ọ gu wan agbọn yẹn ye ni. Nene, u ye rra sọkpa I na khama wẹ, vbe I mu ọmọ vbe obọ. I na wa sẹ mwẹ ọkpa ya gie mwẹ wẹ I ya biẹ ọnii mẹ dọbọ. Iran ni khin ba? Iran na nian. Ah, ah, ya tama wẹ la ikpa o. Ẹguọn vbe egbe, ọna ma sẹ na guọn vbe egbe yi. Ẹdẹ ọ ya ẹkpitan, wẹ okaro gha gie, ọ ghi gie ne kherhe. Okiekie gha khian gie, ọ ghi gie nọkhua. Wẹ ma miẹn eke ne ọ ya wa khuọnmwi yi ban, u ma miẹn. Imina ni imina miẹn Osayi ghẹ ma. Ọ ma khama. Wa ọnu wa gbe wa. Mumẹ. Mumẹ. Mumẹ yan. Mumẹ yan. Ọma, wa jo. Make you Iran ma gbuẹ. Iran gbuẹ. Ọba nọ sa. okhuo. Ovbi mwẹ, ọ rre, ọ khian do rhie wẹ ladian. Ẹmwata. Ọ do rhie wẹ ladian. Ọ rre odọ, ọ wẹ iran nọkhua vbe odọ. DPO. Ọ rre odọ ni, ma, wẹ si. Ẹ kpokpo egbe ma. Ko. Ọ rhie wẹ ladian ni a rhie owa la. Owa ladian. La egbe o. Okpia na, ọ ma kherhe egbe ne uwẹ zẹ ọse. Iya. Ọvbokhan nọ. A khama ruẹn ọvbokhan nọ. Wa emwi ne ọ gha ru mẹ vbe ẹghẹ ne iran na do mu ẹre die emwa na, ikpia ne sẹtin wẹ. Ọ wẹ ọvbokhan nọ. Esagiẹn ọ ka khian ne ọ kherhe egbe nuẹn. Esagiẹn na ka ẹ. Gu nuẹn. Ẹẹn. Eyi ma la ẹgui, ẹghẹ wẹ gba nẹ. Ọma. Nukpa. Ẹ na sẹ mẹ. Sẹ mẹ. Kí ló dé? Abo ilé yẹn ni mo fi ma. Báwo? Jọ. La ẹ yua ẹ, ẹ yua ẹ. Ẹ yua ẹ, ma ya ta owa. Sergeant, ya rrie ọkhan nene. Yes, sir. Mẹ ọ gie na tie uwa. Ọ rre egbe uhi ọghe Nigeria wẹ, ma ne ọ la kpa ẹmwẹ ẹtin ke ẹtin ne ima ya mu ọmwa gberra ẹdẹ ọkpa. Ọ bẹghe mwẹ. Kpẹdẹ a? Levba sẹ evba, uhi ne a mu rẹn ba na, i sẹtin do eghan yọ. Ghe mwẹ o. Rhunmwuda ọ ma ya fan ru iye uwa, ọse ẹre iran zẹ egbe. Iyobọ gha ye ghe ovbi ẹre ni. Ekhue gele mu wẹ. Ẹ na wẹ ne I rinmwian. Ne u kue yọ ne etiẹn do mudia nẹ, ọ miẹn eke na rrie owa. Wẹ sẹ DPO. Eni hia. Yan. Dọmọ, dọmọ. Question. Wẹ sir. Wẹ a khian. Zẹvbe ne charge DPO. I ghi te kue ne ọ ma do mudia nẹ, ọ ghi gbe ebe mu obọ yọ. Ha? Kha nian wẹ, vbe ẹdagbọn irẹn, irẹn wẹ egbe sikẹ ye mwẹ. Ẹmwata. Kevbe wẹ, I gha werriegbe miẹn emwi ye mwẹ, emwi ne ọ khọn mwẹ ni ru irẹn re. Ẹmwata. Ọ wa sẹ. Epa, ya kojọ vberriọ, ya sign. Ah? Ye ya gbẹn la. U kpẹ bẹrẹ ọkpa. Ọ sẹ ya sign. U sign. Ye ya sign. U sign. Iye, uwẹ na tọ nana. Ẹ nọ na gu lakpa ne ọ rre emwa na, ne ọ rre ẹdẹ emwa na. Ẹ wẹ na mwẹ ẹghẹ ne u ya bẹghe aro ne u ya guan na nian. De ne ọ ta ye na, I ke ma mu ẹkpa na mu uwe na mu arria Abuja Eko, wa sẹtin gbe ukpẹ lele. U mu arria Abuja Eko. Wa khian. Ẹghẹ ne u mu egbe emwi na khian. Ẹ do tota. Wa miẹn ọkọ emwi re. Sẹmẹ. Tota. Sẹmẹ. Tota ne u gie ekhue a muẹn. Sẹmẹ. Gie ekhue a muẹn. Iye, de emwi ne uwẹ ma ka miẹn vbe egbe ọvbokhan ne u miẹn vbe egbe ọma na? Ẹ nọ mwẹ evba ni. Honey. Hello, honey. Honey. Wẹ ye ke do a dee? Mẹ nọ ke do a dee. Honey, gi ma rrie owa. Honey. Honey. Lare wiẹ lẹre. Honey. Honey. Okpia rre ọkpa rre agbọn na, sugbo du market. Honey, honey, mwẹ nọ. Ẹ honey wẹ. Yeah. Ọna. Fiẹ mẹ. Ẹ ma wa o. Wa mudia kẹ nẹ. Honey, wa mudia kẹ nẹ. Isa gha kpọlọ gbe, nọnọ ẹre ghi do gha fian. Ọmọ gha zuọ, ẹmwẹ vbe ibiọ ẹre, ezuọ ẹmwẹ ogun, wa zẹ ye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ emwi na mu yọ, ezuọ ẹmwẹ ogun, wa zẹ ye nọ ye. Ọzuọ, ọzuọ, ẹmwẹ emwi na mu yọ, ezuọ ẹmwẹ ogun, wa zẹ ye nọ ye.